Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka jadi. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Seugeunab pujoe babandum geutanyoe puwoe keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah bak malam nyang murah raya nyoe mantong geubri keupada geutanyoe keuseuhatan. Deungon keuseuhatan nyang Allah bri bak malam nyoe, geutanyoe dapat taduek dikeue meulasah. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong geubri keupada geutanyoe keuseumpatan. Alhamdulillah, deungon keuseumpatan nyang Allah bri, guna dan tujuan, apabila na beungéh-beungéh, maka geutanyoe akan meurasa gét lagée nyoe rupa. Seulaweuet beurtakaikan salam juga geutanyoe sabe-sabe geutanyoe meudoá keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah bak malam nyoe geutanyoe sabe-sabe meudoá beukeupeutrok keupada Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang geutanyoe idam, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keupada keuluwarga, sahabat, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Mak nyang meutuwah, abi nyang beurbahagia, padub-padub uroe nyang ka u likot, salah saboh, salah sidroe ulama geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, nyang geutanyoe keunal, Ayah Sop di Jeunieb. Nyan ayah geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, ulama geutanyoe, ka awai geucok pulang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboh tanda Allah geuneuk peukiamat donya. Saboh tanda Allah geuneuk gulong donya. Geucoklah para ulama. Lagée cuntoh geutanyoe abu, lagée cuntoh geutanyoe mak lôn boh bandingan. Lagée geutanyoe taneuk lheueh rumoh. Teuntée barang-barang nyang na lam rumoh tapi pinah. Pinah kompor, pinah alga. Nyan. Watée saáh ka lheueh tapinah ata nyan, barô tahôi moto beko, oh hana moto beko, barô tahôi utôh, tayue reuloh rumoh nyan. Ka kheueh nyang tinggai nan calok tinggai. Nyang kheueh peureuté-peureuté apa rakatée tinggai dalam teuk. Meunan cit Allah dikala watée saáh geuneuk lungkôb donya nyoe, Allah geupinah ilée para ulama-ulama dan geupinah oleh Allah ureuëng nyang gét-gét akhlak. Dikala kabéh geupinah ureuëng-ureuëng nyang gét akhlak, tinggai teuk i dalam peureuté geureubok seupong, peureuté awak teunak-teunak ulama, peureuté awak kheun-kheun keu ulama, nyan kheueh tinggai. Watée nyan kheueh Allah geulungkôb donya nyoe, nyoe kheueh saboh tanda keuneuk Allah keuneuk peukiamat donya. Maka mak nyang meutuwah lôn mohon bak droeneuh, bék lé droeneuh ikut-ikutan, bék droeneuh ikut-ikut campur jak kheun keu ulama. Ureuëng nyang kheun keu ulama singoh watée maté meugunci lidah. Kata takzim wal ikraman yang terhormat yang ulôn peumulia kepada Bapak Presiden geutanyoe. Adék, na neuturi Bapak Presiden? Bukan Bapak Jokowi. Ha, nyoe presiden nyang jinoe Bapak Jokowi nyoe. Ha, nyoe Bapak Jokowi. Siapa juga? Prabowo. Nyoe Bapak Presiden nyang na di gampông droeneuh luar biasa kalai Pak. Eh, Pak cukup ganteng. Lagée awak Papua ureuëng. Hai mak, Bapak Presiden droeneuh uroe nyoe luar biasa. Geupeugah lé ngon beliau bunoe, Bapak Presiden lôn dua uroe hana geuéh-éh. Lagée Utsman bin Affan. Na cit lagée Utsman bin Affan inoe gampông droeneuh. Geubantu masjid, geubantu kawöm-kawöm duafa, geubantu ureuëng-ureuëng gasien. Nyoe ureuëng gampông droeneuh, nyoe ureuëng gampông droeneuh kan? Nyan nyoe péng BLT sang, hana payah lakée sang, meudor kolon eu pageuchik lagée nyoe. Nyoe pakon? Nyoe, beutôi, beutôi, beutôi. Nyoe, alhamdulillah bak keuchik. Tameulakée keupada bak keuchik, beusehat, beubeureukat umur, beubeureukat reuseu. Beuék geujak u tanoh su, lheueh geujak bak keuchik lheueh nyan tajak ta. Oke, alhamdulillah. Kata takzim wal ikraman yang terhormat kepada Abu Imum selaku gurée geutanyoe, aneuk muda. Walau Teungku Imum ka tuha, nyoe neupatéh watée geupeugah Teungku pengumuman lé Teungku Imum. Geubeudôh Teungku Imum geuék cong meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh masyarakat gampông nyoe, sama-sama geutanyoe malam nyoe nyabeuet." Nyan watée geupeugah pengumuman sigoe teuk, sigoe teuk. Kepada seluruh aneuk muda, malam singoh geutanyoe sama-sama talangkah u meulasah. Nyabeuet. Aneuk miet watée jak u meulasah ikalon pusu pocong bukon. Tameulakée keupada ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe, Abu Imum, tameulakée bak Allah beubeureukat reuseu, beuseulamat i. Amin ya Allah. Ha, kata-kata takzim wal ikraman yang terhormat kepada aneuk muda, luar biasa aneuk muda gampông nyoe. Lôn pike malam nyoe hai mak lôn ék linto saboh teuk nyoe. Ubena ka lôn jak dakwah malam nyoe gampông Pageuchik cukup lagak neuh. Adak na saboh teuk Pageuchik, kursi. Sang ka jadeh taék linto saboh teuk. Luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk aneuk muda gampông nyoe. Hana lôn patéh. Sekali lagi tepuk tangan untuk aneuk muda gampông nyoe. Sekali lagi neubeureukat tiga kali tepuk tangan. Luar biasa. Kata takzim wal ikraman yang terhormat kepada ibu-ibu, ibu PKK, ibu Pertiwi nyang ka trok keunoe. Nyoe alhamdulillah neuduek du neujangak ju inan droeneuh ateueh lôn. Ipat neukalon poto, na beda poto malam nyoe kan? Beda. Alhamdulillah. Mak nyang meutuwah, padub uroe ka mulod? Halo, nyoe kan, halo, halo. Nyoe eunteuk nyang peugah haba hana teungku bi seudeukah. Soe nyang hana peugah haba, beurarti bak teungku eunteuk na seudeu. Siap? Soe nyang hana peugah haba eunteuk bak teungku na seudeu. Sigoe teuk, eunteuk soe nyang hana peugah haba nyang hana woe eunteuk na seudeukah bak tung. Meuseu teungku hana bi neupreh ideh bak ja. Siap. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Luar biasa aneuk gampông nyoe. Hai mak, peue gampông nyoe hana meu'en KB-KB lé peue? Peue ka peuraturan Pak Geuchik peue nyoe hanjeuet KB peue? Sang meunurot lôn kalon sang nyoe, sang nyoe. Nyoe peue saboh yah, peue saboh mak nyoe? Ho ureueng inong ka, peue saboh yah, peue saboh mak nyoe? Oh, saboh nek. Oh, nyan lôn patéh berarti nyoe aneuk miet. Haba aneuk miet luar biasa, hana sulet. Berarti saboh nek, eh. Oh, saboh nek. Nek Nabi A. Luar biasa. Hai mak, malam nyoe dakwah mak peue poh tawoe? Ah, bèk ilèe. Kutanyong bak mak ilèe, bak mak ka ilèe. Diam. Oh. Taneu na sulet mak beuh. Oh. Enteuk ka kontrol soe nyang mak woe ka kheun sulet. Ah. Malam nyoe mak peue poh tawoe dakwah? Ka palong raya su aneuk miet ngon ureueng tuha. Tiga teuk. Soe malam nyoe peue poh tawoe dakwah, mak? Ah, nyoe mak nyoe kreueh sang gobnyan kan han geuseuôt. Boh ka lôn ti haba beuleumbot bacut. Mak. Malam nyoe peue poh tawoe dakwah, mak? Nyoe pih tan geuseuôt. Sidroe mantong ci beudôh. Ah, malam nyoe peue poh tawoe dakwah? Poh 1. Ha, poh 1. Itanyoe peue poh? Poh 12, poh 2. Ha, aneuk muda peue poh tawoe? Peue poh? Poh 3. Ha, neuduek uroe ni keh udeb, keh kuwoe ju. Poh 3 dah peugah haba. Ka. Kita lanjut. Tajak bacut-bacut ju mak beuh. Ha. Pokoknya bèk neuwoe-woe. Bila malam nyoe Pak Geuchik, nyoe lôn peugah ju Pak Geuchik keu droeneuh. Bila malam nyoe mak meusé geuwoe, meunan geucot tapak, ilôn pih kutreun ju bak woe. Ha, beuh, nyan ban. Soe deungoe man, ilôn dari jiôh lôn jak keudeh, berarti droe nak woe, ilôn meunan cit, lôn treun, lôn peuduek miet, lôn atuek duek-duek keudroe dideh. Ha, ka. Tapi alhamdulillah, tameulakèe bak Allah, ureueng syik inong geutanyoe hana model-model lagèe. Ha, siap deungoe dakwah. Ka. Mak, dua uroe nyang ka lam mulod, ka nyo kan? Dua uroe, ka nyo kan? Ha, dua uroe nyang ka. Mak, hai Pak Geuchik, beuneuteupeu hai aneuk muda, pahala keu ureueng mulod, kok ja ureueng inong. Ureueng inong that jai pahala untuk keu ureueng mulod. Hai, nyoe lôn tanyong keu tanda bukti hana patéh. Nyang beulanja soe neuk? Kan patéh. Nyang tanggong beuleukak soe neuk? Ha. Kan patéh. Ha. Na tom ka yah geujak u pasai geujak beulanja? Pat sibuk yah keuh? Bak keudè kupi. Nyang geubeudôh ayah geujak bak keudè kupi teungku. Oke, mana ada apa manok? Itanyong lé ngon, peue manok? Ah, manok gampông. Siam hana? Hana gampông. Ureueng nyan lakoe, model lakoe, lakoe droe na model lagèe nyoe mak? Na. Nyang beutôi. Nyang sulet kon umat Nabi. Na, na. Na geuduek bak keudè kupi? Hana, alhamdulillah. Ka, ci neukalon ureueng inong. Nyan ureueng inong watèe trok dua uroe sigohlom mulod, geucok keureutah siôn, rab siôn geucok keureutah. Cok keureutah, ha? Empat keureutah. Geucok pena sikrek. Geutuléh, bawang 3 on. Saka setengah kilo. Capi putéh 2 on. Capi kléng 2 on tamah seperpeuet. Lada setengah on. Si manok dua boh, manok potong ngon manok gampông. Lheueh nyan alat dua boh. Saboh masak putéh, saboh masak mirah. Saboh teuk masak putéh. Geutuléh. Lheueh geutuléh bak keureutah geuhôi di lakoe geuh. Abang. Abang teungoh geuduek teungku bak keudè ataupun ilikot idéh teungoh geubom, lop, lop, lop. Igobnyan laloe ngon peunok siam. Alah, hana isi kah mulod nyoe na ka teupeu. Seulamat, seulamat 800 ribèe. Laloe ngon manok. Ka, abang, jak keunoe siat lah. Geubeudôh abang teungku bajèe hana. Ija krông geubulit-bulit ubé tiang tower meuseujid ka. Pusat incu keu, oh no ija krông ija na. Peue ka rhot hai lé. Abang, beulanja siat doi. Nyan peue baca dah? Nyang keu nyoe keureutah hai bang, hana jak beulanja siat. Bang geu-eu lé lakoe geu bawang. Oh my God, malam bawang hai, bawang. Hai, ka beudôh ju ka jak ngon sini pas siat. Sini kai mulod si ijih. Nyan pasti lakoe sini hai tem jak anteuk nyan. Onyo, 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 hai peurumoh. Onyo, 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 hai peurumoh ka keu. Lheueh nyan, beudôh lah Kak Ni. Ha? Dua ngon Kak Munah. Na Kak Munah inoe? Ha. Jak teungoh Honda, Honda, Honda John. Ka teu'oh Honda John? Ya, knalpot tan. Geukoh sikhan, i dalam geuculok ngon batèe. Watèe geupeudeb. Asab ilikot kabeh peunoh gampông. Geujak gak beulanja dua sini, céh, trok keudeh. Nah. Beda that lakoe beulanja ngon ureueng inong beulanja. Kini kalon hana patéh. Nyoe ureueng inong, nyoe lakoe beulanja, geucok ju keureutah, siôn, rab geucok keureutah. Geujak ju bak ureueng meukat. Hai. Nyoe ubé noe nyang ka katuléh nyoe mandum, nyoe kaboh mandum, enteuk watèe kubalek enteuk nyoe beukaleueng na kadeungoe. Oke. Nyan ban ureueng agam teungku. Hana treb-treb ureueng agam. Cit hana patéh keu contoh, nyoe na neupeugah na, nyoe hana neupeugah hana. Biasa tapakat lakoe teuma tajak keudeh rab uroe raya, tajak keudeh ho droe bak teumpat-teumpat 35 ribèe. Lakoe droe ngon moto ijak rab ikheun bak tanyoe. Ilong inoe kupreh. Ka kajak aju. Nyan 10 minèt teunak ka geutit, tit, tit, tit. Geukheun, bak padahai bajèe gohlom tapiléh. Tit, tit, tit. Ikalon lé awak nyan. Oh, ka buta di apa nyan. Pum, pum, gobnyan, mantong gobnyan, moto. Nyan ureueng agam. Biasa geukheun lé lakoe. Tam lakèe lakoe inoe hana jroh that. Geukheun. Nyoe teulat kawoe kah tepak tu. Teuka oh ju. Nyoe ureueng inong that jai phala, luar biasa phala. Kini kalon ureueng inong. Tapi ureueng inong nyoe lheueh na hom, Allahu a'lam. Ka, geujak trok pasai Kak Ni ngon Kak Mah bunoe, nyang ka trok keunan teungku, trok keunan geukheun bak ureueng meukat. Hai, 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 takeureutah lé keunoe, takeureutah, takeureutah. Ijok keureutah. Lheueh nyan na geu-eu bawang geuphop teungku bak bawang inan, rab geuphop bak bawang keunoe. Geupiléh, nyang han ék lôn pike, sineuk-neuk geupiléh bawang. Sineuk-neuk geupiléh bawang, geucok bawang sineuk lé. Tap, geutik lam plastik, sap, geusit lam plastik, sap, geusit lam plastik, sap, geusit lam plastik. Ha, timang, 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 timang. Tujoh on, piléh lom. Tap, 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 tap. Watèe nyan teungku ka sigohlom kabeh. Tap, tap, tap plastik ka. Lu, dudoe, na geukalon boh tomat, bak boh tomat nyan pi geuphop lom. Geucok geupiléh lom, trap, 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 geutimang. Dudoe geutanyong lé ureueng inong, "Nyoe peue barang barô peue?" "Nyoe barang barô," ikheun lé awak meukat, "nyoe barô bantu." Igobnyan pih ka lagèe ureueng meukat, ya kok jai teumanyong. Kini kalon ureueng inong nyan ban cukôp jai phala. Dikala ureueng inong teungku, ha, ka lheueh beulanja teungku, ka siap mandum, ha. Woe trok rumoh, ék Honda geuthot bunoe teungku. Pudeb Honda teungku, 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 breng, tu Honda teuma ka meuprue Honda. Bunoe gak tu, brubeh, brubeh, aneuk batèe, plup, plup, aneuk batèe lam ipo tu, watèe ureueng meukat kacang, watèe igoe keunong. Dudoe geutanyong, "Soe aneuk batèe rhot nyoe?" Ka paloe, tu Honda, plop, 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 tu Honda teuma, plop, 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 maté teungoh jalan. Ka trok keudeh u rumoh. Watèe ka trok u rumoh. Watèe u rumoh, baroe bunoe, Ka keunong bajée, bajée cukôp lagée, bajée jak bak khanduri. Warna mirah, warna kuneng, warna ijo, jilbab mirah, lip mirah, ata boh inoe len nyoe pih mirah, behel mirah, tah mirah, seulop cingkot mirah, tah mirah, leungkap mandum. Ikalon lé awak bak pasai. Puwoe PDI pu. Ka. Trok u rumoh teupeu. Beurubah ju. Tet, tet, tet. Beurubah. Ka jeuet keu bajée daster. I bajée daster nyan hai mah. Udeuh geutiek blah noe blah deh, deuh blah geutiek grok-grok di dalam. Watée geutukui teukui meusaboh deuh teukui. Nyan ban bajée. Nyoe taeu sang kamoe mubu mulod hai teuh. Hai Teungku, pakon teupeu na peurumoh ku sit. Nyan ban Teungku tanyoe bak jak beulanja. Tapi pahala luar biasa. Hai aneuk muda, hai mak nyang meutuwah, hai abi nyang meutuwah. Geutanyoe mantong seunang até teuh mantong takhanduri maulud. Allah Taala singoh akan geupeusapat geutanyoe ngon orang sadikin. Tanyoe akan geupeusapat singoh ngon orang salih. Pat teumpat tanyoe, wa yakunu fi jannatin naim, dalam syurganya Allah, jannatin na. Na galak tamong syurga, ma? Na galak tamong syurga? Sigoe teuk, na galak tamong syurga? Galak, ma. Baroe, ma, padub boh manok neusie, ma? 36 boh. Alhamdulillah, Pak Geuchik, 36 boh, luar biasa gampông droeneuh. 36 boh. Ureuëng pajoh Teungku payah khok pruet. Nah, ban. Seunang até teuh mantong untuk khanduri maulud, tanyoe akan geupeureuet singoh lé Allah lam keubon syurga Jannatun Naim. Hai mak, walau droeneuh mak uroe nyoe ka lheueh neukhanduri maulud saboh kaméng, singoh Allah akan geubalah kaméng. Walau uroe nyoe droeneuh mak ka lheueh neukhanduri maulud saboh manok, Allah akan geubalah saboh manok. Walau droeneuh ka lheueh neukhanduri maulud saboh iték beulati, singoh droeneuh akan geubalah iték beulati. Walau droeneuh uroe nyoe mak ka lheueh neukhanduri ngon manok teunggik-nggik, akan geubalah lé Allah manok teunggik-nggik. Adék, tawunggak manok teunggik-nggik? Ibu tawunggak manok teunggik-nggik? Hai manok potong. Ci neukalon manok potong, hana patéh. Watée tajak u pasai, tanyoe mak watée tatanyong bak ureuëng meukat, "Padub yum manok nyoe?" "Nyoe, Bu, 35 ribée sagai." "Ah. Nyang jéh padub?" "Jéh 150 manok gampông." "Oh, kon meunan, nyoe mantong nyang 35 ribée." Watée isut ngon, watée itarek rot, rot ikeue raga Teungku, meunoe manok teunggik-nggik nyan. Hai pliweng, hai teuho, hai teupat gampông ilée. Tapi nyoe manok gampông ci neukalon, ban itarek ngon nyoe, rab itarek, rot Teungku, meusaboh pasai patelet. Awak meukat, kolor-kolor, rot bak wit-wit ka meunan. Tanyoe cinta kepada Nabi, galak meubeureumpok ngon Nabi singoh, tapi khanduri maulud ngon manok, ah! Tanyoe cinta keu Nabi singoh, galak duek ngon Nabi lam syeuruga, tapi kau ngon manok, ah? Atau. Tapi hana peue mak, luar biasa. Walau ngon manok potong, tapi droeneuh seunang até, droeneuh akan geupeutamong syeuruga lé Allah meusapat ngon ureuëng sadikin, ngon ureuëng salihin idéh di dalam syurganya Allah. Amin neukheun. Ka, nyoe saboh cuntoh lôn peugah. Jameun sidroe wanita salehah. Adék tawunggak wanita salehah? Ha, wanita salehah yang pakai kayak gini deh, hai. Ya, pakai kayak gini. Lheueh nyan pakai cadar. Ha. Nyan wanita salehah, wanita salehah jameun. Ha, wanita salehah jinoe pakai jilbab, Tarék keunoe, tarék keunoe, nyoe meugoyang-goyang. Ipike jih wanita salah ka tôb ubat, ka tôb ulée ka jeuet. Nyoe deuh, nyoe roh raya bebe drom ka keumah teuh. Nyoe roh ureuëng jak bak jalan aneuëk muda gohlom kawen. Uma barang hai, uma barang hai, ikheun bak ngon likot. Kok mangat takeureuja peurumoh gob lakée keureuja limpat barang. Maka hai mak beugét-gét neupakék, bék neupakék bajée, neupakék jilbab. Bék reunyoh kamoe agam. Dosa-dosa kamoe si gara-gara droeneuh. Nyoe na agam. Han taeu mubazir. Na nyang na lom, tapi hinoe hana daerah gob. Na nyang jak meunoe bak khanduri lom hai watée jak boh bu kon. I kamoe reutak Pak Geuchik, reutak Teungku Imum kon watée jak bak pesta, aneuk adat meujeuet, panggong tenda-tenda meutrom keudeh, peupeurancih meutrom keudeh. Hai aku teumike, meunoe ureuëng inong, hai. Nyan kon meunoe. Asai eungkot geumuloh, hai. Inoe hana beuh, nyoe daerah gob neukalon jaroe lôn. Asai eungkot geumuloh, hana ureuëng inong nyan seumeubôh. Hana ureuëng, nyoe kon inoe daerah gob keudeh neukalon jaroe lôn. Ka, nyan ka, asai eungkot sileumo, si ka ureuëng inong. Geuboh ka le that dua krek geuboh. Kan tateupuk ju limong krek inan. Ipa Geuchik tageujak meunoe. Apalagi Ipa Geuchik geupakék serban ini bak ulée nyan. Nyan watée geujak meunoe hana geungieng Ipa Geuchik nyan. Tageujak meunoe. Trok keu imum likot. Padahai geundeuk peugah boh soh, até sineng nyan. Ikalon lé tuha peue likot. Pui, lé Teungku Imum, pu ka keubeuh jaroe keu peue. Ka, dudoe Pak Geuchik geucok saboh pingan. Geukalon. Geukalon sigoe kan. Nah, hai mak. Adak leubeh gét watée eungkot sie bék nak duek-duek droeneuh inan. Jeuet dua pakék cadar beudeuk bék deuh neumeuta. Anytime, anytime, anytime. Ah, nyoe kan kalau peugah jih, nyoe aneuk muda-muda reutak nyan ka tubu iboh jih. Ateueh droeneuh kalon, nyang watée iboh bu, baik kalon. Bu rhot rayeuk, bu hana peunoh-peunoh ngon pingan. Rupanya ikalon watée ureuëng boh eungkot nyan. Rusak kamoe. Bila neuduek hai mak nyang meutuwah inoe, bila na eungkot sie, hana pu, jeuet duek hana boleh. Tapi payah pakék cadar. Payah pakék cadar. Ka, kembali kepada dasar. Bak watée nyan wanita saleh, wanita salehah tinggal di nanggroe Yahudi. Bak watée nyan, wanita salehah nyoe atai trok 12 Rabiul Awal lagée nyoe, lagée bunda-bunda di sinoe, gobnyan geujak bloe manok keudeh pasai. Lheueh nyan geujak bloe lada, geujak bloe aweueh, khauri keu panghulée teuh. Bak watée nyan wanita Yahudi itanyong bak lakoe. Bang Yahudi, hai. Meuseu awak Yahudi kheun keu lakoe ka bang Yahudi. Bang Yahudi, peue ipeugét wanita Islam nyan sabe? Oh, wanita Islam nyan kan ipeurayeuk uroe lahé Nabi. Man ngon meucéh ngon beulanja-beulanja, sabab na aneuëk yatim, na fakir miskin nyang pajoh, awaknyan meunan. Iseuôt lé wanita Yahudi nyan adak meunabi tanyoe. Oh. Eunteuk malam, lé wanita Yahudi nyan diéh ngon basa tanyoe. Adék tawöng gak éh. Tidur, éh. Ka kheueh watée éh nyan meuimeulumpoe teuk lé wanita Yahudi nyan, sang-sang teungoh jipeugah haba deungon wanita salehah nyan. Dudoe itanyong bak wanita salehah, "Assalamualaikum, wanita salehah. Gata peue tapeubuet ilée? Sabe-sabe lôn kalon asai trok 12 Rabiul Awal, droeneuh neucok becak nak beulanja keudeh u pasai, peubuet neuh?" "Oh, lôn peurayeuk uroe lahé Nabi." "Oh, peurayeuk uroe lahé Nabi. Bak watée teungoh peugah-peugah, tiba-tiba trok teuk 11 droe rambongan ureuëng teungku. 10 droe sôk bajée putéh, sidroe sôk bajée warna putéh, pakék surban lagée lôn pakék nyoe. Geutamong laju keunan bak rumoh wanita Islam. Dikala watée ka geutamong keunan bak rumoh wanita Islam, lé inong Yahudi nyoe geutanyong bak wanita Islam nyan, "Wahai wanita Islam, ék geutem peugah haba nyang pakék surban nyan ngon lôn?" "Oh, peue han geutem. Kadangkala nyoe sabe ureuëng droe geugeutem." "Bék ilée, nyang sôk bajée putéh nyan nyang 10 droe soe nyan?" "Nyang kheueh nyan sahabat Nabi lam syeuruga." "Man nyang sidroe nyan?" "Nyang kheueh nyan nyang bajée putéh, nyang pakék surban warna biru, nyang kheueh nyan Nabi kamoe." "Lôn tanyong sigoe teuk, ék geutem peugah haba ngon lôn?" "Insya Allah, Nabi kamoe, Nabi Muhammad, baik akhlaknya. Nabi Muhammad, baik budi pekertinya." Nabi kamoe hana sombong. Nabi kamoe mandum geutem peugah haba. Bak watée nyan, geukheun lé wanita Islam, "Ci jak teh uji lé siat." Geubeudôh wanita Yahudi nyan teungku, geujak ikeue Nabi. Bam geuduek, langsong roh meukheun sikrek, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bak watée nyan meuteukepak geuteuk, ha, teukepak. Bak watée ka teukepak, tiba-tiba geuulang ata geukheun saat nyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka jeuet geuh. Ban ka jeuet geuhafai ata nyan, langsong lakoe teungoh iéh imat lam teumpat éh, lakoe teungku kon rot babah iteubiet nafah, rot punggong iteubiet nafah. Ilakoe teungoh itarek teungku moto seumpati setar. Nyan ilakoe. Bak watée nyan langsong geubeudôh wanita Yahudi nyan teungku, geugeusé i sampéng lakoe geuh. Geupreh beungoh, bak watée ka trok watée beungoh, geucok grek lagée inong Islam bunoe teungku, geubeurangkat geujak beulanja untuk geujak peurayeuk uroe lahé Nabi. Bak watée nyan beudôh teuk ureuëng inong Yahudi nyan bunoe, beulanja bloe manok, bloe capli, bloe bawang, bloe lada, bloe breueh, bloe nyoe, bloe jéh. Pokoknya ka peunoh umpang geubeulanja hai neuk hai. Bak watée ka peunoh umpang, meugeuhôi teuk becak. Oh! Oh! Ijak awak becak teungku keunoe. Bak watée geuneuk peuék di ateueh becak, meutrok teuk lakoe geuh. Trok lakoe teungku. Nyan, trok lakoe. Yah kah na muda meunan geujak. Kiban geujak yah kah meunan. Ha, kiban geujak. Ha, kan? Nyoe bencong jak nyan. Ha, kan? Ka keuh geubeudôh geujak teungku trok keunan geutanyong bak peurumoh geuh. Dek, nyan peue nyang that jai ka lheueh boh umpang? Nyoe ka urusan droeneuh lé. Mulai uroe nyoe tanyoe hana lé hubungan dua teuh. Mulai uroe nyoe tanyoe hana lé dua teuh. Mulai uroe nyoe tanyoe, mulai detik nyoe, mulai jeuem nyoe tanyoe hana lé dua teuh. Karena ureuëng agam gét that akhlak, walau Yahudi nyang bunoe, biasa mantong. Dudoe geutanyong lé lakoe geuh bak Yahudi nyan, bak ureuëng inong Yahudi nyan, "Hai, boh ka bék karu. Peue treuk teuma ban ka jeuet lagée nyan bak jak cok umpang-umpang hana pugoe gob-gob. Beurokon watée jak sigoe nyoe hana jak, nyoe hana jak keudeh bak pasai, hana jadeh jak. Tapi uroe nyoe ka jak sidroe, peue treuk lé pakat that lagée nyoe. Hom neuh." Ci jaweueb lé, "Hom neuh. Pokoknya mulai uroe nyoe tanyoe hana lé dua teuh." Boh ka. Ci ceurita lé bak abi, bak abi. Ka, bak bang Yahudi nyan. Ka keuh meunoe. Ilôn beuklam lôn meulumpo. Ah, puta lumpo. Ah, dudoe geutanyong lé lakoe geuh. Ah, boh ka jeuet bèk karu. Peue poh man gata meulumpo? Hom droeneuh ilèe. Ilôn poh 2, geuseuôt lé lakoe. Ah, boh ka nyoe neumeulumpo droe neupoh 2 putra teuma. Ilôn beuklam meurumpok ngon Nabi. Bak watèe nyan geuyue kheun lé Nabi putra, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Seuôt lé ureueng inong Yahudi nyan, awai gobnyan meulumpo ngon kèe meulumpo. Boh ka, i kah peue poh ka meulumpo? Ilôn poh 3. Peue cit beungèh. Ilôn poh 2, i gata poh 3. Boh ka, ilôn ka lheueh kukheun. I kah putra cikheun. Sama cit lagèe droeneuh. Cikheun, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka keuh mandua ka jeuet. Nyang inti lôn duek peugah, ureueng nyang khanduri maulud seunang até maté geutanyoe singoh han geupeumaté ngon agama ka. Tiga teuk, ureueng nyang khanduri maulud, ureueng nyang cinta keupada Nabi, seunang até mantong geukhanduri maulud, maté tanyoe singoh mak han geupeumaté lé Allah ngon maté ka. Han maté tanyoe singoh ngon maté su'ul khati, maté tanyoe deungon maté husnul khatimah. Luar biasa, nyan ban cinta. Hai abi-abi lôn nyang dirahmati Allah. Hai mak, hai lakoe, abi, nyoe lôn bi konsep bacut. Sigohlom taneuk peugah lahirnya Nabi. Ka, bèk karu-karu. Bèk karu-karu beuh. Soe nyang karu singoh eunteuk hana lôn bi seudeu. Soe nyang hana karu eunteuk lôn bi seudeu. Ha, preh ju beuh. Ha, eunteuk meurumpok ngon teungku. Oke? Siap? Siap. Nyoe keu lagèe nyoe tameu'en aneuk miet pagasi. Droeneuh santai mantong. Pokoknya heuet droeneuh kupeutrok bèk yo. Malam nyoe mandum tapeukeunong, aneuk muda tapeukeunong, mak peukeunong, aneuk miet peukeunong, tanyoe pih keunong, retak teungku pih tapeukeunong bacut teuk. Ka. Nyoe lakoe lôn peugah bacut. Nyoe konsep nyan amal nyoe aneuk muda, aneuk muda, aneuk muda nyang ba lheueh kawen. Nyoe khusus keu aneuk muda nyang ba lheueh kawen dan ureueng syik tanyoe nyang ka lheueh-ka lheueh kawen. Deungoe beugöt. Apabila peurumoh droeneuh meukuru'ob, ha? Peurumoh droeneuh meukuru'ob, asai neuwoe rumoh, peurumoh droeneuh lagèe radio brôk. Ai, ka teu'oh radio brôk. Hana geuteumé peugah haba lakoe, gobnyan peugah haba sabe. Na tom peureunah ka deungoe radio brôk kan? Kiban su radio brôk. Wii! Nyan i lakoe putra, ah, tai! Nyoe model lakoe lagèe radio brôk, nyoe lôn bi konsep malam nyoe, deungoe beugöt. Nyoe kopi nyang na HP, puta HP ju. Keu konsep neuwoe rumoh neudeungoe teuk. Ka. Bila peurumoh tanyoe meukuru'ob teungku lagèe radio brôk, nyoe tanyoe lakoe, tanyoe aneuk muda nyang ba lheueh kawen, ban woe rumoh neukalon peurumoh droe meukuru'ob teungku lagèe boh kruet muka. Ataupun muka lagèe muka tikoh gincu keu na. Heh. Nyan neuteubiet laju, bèk neupeugah haba. Neuteubiet laju, neujak laju keudeh u keudè. Trok keudeh u keudè, neucok HP. Nyoe neuteujeuet telepon, neutelepon. Nyoe hana teujeuet neutelepon, neu-SMS saboh. Neu-SMS meunoe. "Assalamualaikum, Dek Mirna. Adek pajoh mi." Ibalah, "Hom neuh." Taeu, "Hom neuh," kok gasa lagoe. Neu-SMS saboh teuk, "Dek Mirna sayang, makan mi enggak?" Hom nyoe. Ka, lheueh nyan, tanyoe lakoe jak ju bak ureuëng meukat mi. Ha, bak ureuëng teungoh goreng mi jak ju keunan. Hai. Tapeugöt mi 10 boh beuh. Nyan, ka lheueh masak mi 10 boh, bék lé neuduek. Neucok mi nyan, neuwoe laju. Trok keunan, ha, trok keunan, ka. Trok u rumoh, ka. Neucok mi neupeuduek laju bak teumpat meja makan. Ka. Bila nyoe na hawa neuh ie meuseugrah neuh, kana idéh hana neujieb ie peureulée neugöt peurumoh, neuwoe neujieb ju ie keudroe neuh. Lheueh neujieb ie, nyan idroeneuh langsong neutamong lam kama, tanyoe lakoe ju tamong lam kama. Watée ka trok lam kama, nyoe gohlom seumayang Isya, seumayang Isya laju. Lheueh neuseumayang Isya, bék ilée neubeudôh, neumeudoá sikrek. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi, ya Allah, peurumoh lagée radio brok beugöt akai. Ha. Kan ka lheueh meudoá? Nyan neujak laju neuéh ju idroeneuh bak teumpat éh. Dikala watée ka lheueh neuéh bak teumpat éh, pasti ureuëng inong tanyoe teungku, ikalon watée umi nyan meunoe. Apalagi teungoh musém ujeuen. Sang goreng basah nyan. Sang pakai eungkot surée sang. Ah, kok mangat sang. Ikalon lakoe. Sira idang iseumajoh. Lheueh ipajoh teungku saboh bungkôh, itik keudeh. Abéh 10 boh bungkôh ipajoh, dudoe ikheuk-kheuk pruet, göt that akai lakoe kèe. Lheueh nyan itamong teuk lam kama bak teumpat taéh tanyoe, trok keunan tanyong. Pane beugöt mi? Iseuôt lé lakoe bak idolah. Idolah teuh, idolah gampông jih. Mangat. Nyan nyoe ka ikheun mangat lé peurumoh neuh, nyan ka glah geutanyoe lakoe. Mangat, nyan bék neukheun puléh. Mangat nyoe, mangat, tiga ju. Nyan ka lheueh tanyoe, nyan resep. Putra lôn peugah tanyoe, resep apabila peurumoh tanyoe meukeureu'op, bék dong sama-sama. Inan tumpang keuieng unoe. Pipi droeneuh han meunoe, purusangka, awai, purusangka. Nyan bék meunan. Nyan teungku peurumoh tanyoe irôk rakée ju. Hiya! Bang. Bék mayang-mayang, bang, awak gampông nyoe, bang. Nyoe preman beudôh jak tanyong bapak keuchik, soe jameun awak gampông nyoe. Nam droe kupo, bapak keuchik lam krueng tulak. Bék mayang-mayang, bang. Nah, model-model nyan inoe. Nah. Alhamdulillah, tameulakée bék na. Hai mak. Durhaka luar biasa tanyoe apabila geutanyoe tameukeureu'op ngon la. Bék ilée an taneuk meukeureu'op ngon lakoe teungku, watée iwoe lakoe poh 2 malam, hana tapuka pintoe, juga geutanyoe berdosa. Sang meunurot jinoe jameun san, lakoe payah éh luwa tapi san cok ku. Tapi kon inoe daerah-daerah gob, meunurot lôn kalon jameun lagée nyoe sang. Pakon, pakon, aneuk dara uroe nyoe hai mak, lalo bak TikTok. Poh 3 malam lalo bak TikTok. Sepil ikheun, sepil putra sepil. Luar biasa, aneuk dara uroe nyoe hai mak, kon dara inoe, tapi dara-dara daerah gob uroe nyoe ka rhot marwah. Dara-dara uroe nyoe hai mak, uroe nyoe ka rhot marwah, hana malée, jak bak kulah TikTok, jak toh ék TikTok, cok TikTok. Tok. Jak bak kandang debu TikTok, tok. TikTok. Ha, jak 24 jam TikTok. Jak bak teumpat makan pih TikTok. Na nyang hambéh lôn pike. Jak bak hotel. Jak bak hotel, tinggai bak binéh pasi. Na kheun lom bunoe hai, hai, na kheun cukôp malée teuh, tapi dara-dara inoe bék katiru beuh. Dara-dara inoe bék katiru, na kadeungoe. Jaweueb seumangat, bék katiru beuh. Ha, bunoe hai. Nyan ban lheueh beudôh éh tinggai bak hotel. Hotel pih nyang paleng murah 250 ribée simalam. Mita, duek bak hotel bunoe hai. Cok HP saboh. Gas. Gas bak geuchik. Tinggai bak binéh laôt, gas. Kheun lom, nyoe lagée nyoe mewah teumpat, nyoe payah tameututoe basa Indonè. Gas, baru bangun tidur, gas. Eh, punggong. Gas, baru bangun tidur, eh, punggong, yo. Ah, baru bangun tidur. Gas, baru makan kelapa muda, gas. Makanan Barbie. Luar biasa. Tameulakée bék na inoe hai mak hai. Nyan tanda-tanda geutanyoe gadôh mar. Hana payah foto jeuet. Tapi kan bék teumpat-teumpat nyan sayang tilahan ureuëng-ureuëng nyang lagée nyoe. Hai Teungku, perusahaan péng-péng droe ku. Kukoh bata keudroe ku, dumpeue keudroe ku perusahaan gobnyan, nyoe na keureuja lagée kèe. Bék beusayang bacut ureuëng-ureuëng nyang fakir. Hana meudaleh, peugah ju hana meudaleh. Ha. Ilôn cuma lôn peugah, nyoe neupatéh, alhamdulillah, nyoe hana neupatéh. Teuseurah droe teungoh lam nura. Ha, na galak tamong nuraka? Hana, ka kembali kepada dasar. Ka. Dikala hai lakoe hai nyamban geutanyoe apabila nyoe peurumoh geutanyoe model radio, radio brok nyan teubiet u keudè nyamban peusan mi saboh ka. Hai mak, idroeneuh mak na galak jeuet keu ratu budiadari? Peue si galak tamong syeuruga neupeugah? Sigoe teuk, hai mak, na galak jeuet keu ratu budiadari? Sigoe teuk beuraya, mah hana jadeh kuat treun. Na galak jeuet keu ratu budiadari? Galak. Peue teuma ratu budiadari nyan Teungku? Ratu budiadari, ubena budiadari nyang na lam syeuruga, tanyoe bosnya. Tapi beuna peuet macam. Nyang peurtama, tanyoe taat keupada lakoe. Nyan, ho neuh lakoe-lakoe nyang baleueh kawen, nyoe keuneuk tes peurumoh droeneuh, peugah taat keu droeneuh, keuneuk beugöt. Ha, keuneuk eu na taat malam nyoe, ha, mak. Geupeugah di dalam kitab Jawakit Jawahir, óh na tingkatan taat. Bila lakoe droeneuh sigohlom geujak keunoe jak deungoe ceuramah agama, iteubiet idom angka 11. Biru. Geuhôi bak droeneuh, "Sayang, keunoe ilée." "Ada apa, Bang?" "Ah, adik ada ngaji enggak?" "Ada sama ibu tungku-tungku di balai." "Oh, gitu ya. Ah, Dek, tahu enggak nih?" "Ah, Bang, nyan jijik. Itu kan ék idom, Bang." "Hai, Dek. Meuseu lakoe droe meuidom sigohlom neujak dakwah nyoe geukheun bak droe, Dek, tapuek siat, neutem pueb." Sigoe teuk bak ureueng inong, neutem pueb. Nyan eu pageusi. Neu, ho lakoe-lakoe ka, neupike seutia that keu droeneuh, meuidom droeneuh han geutem pueb. Bèk na peugah, "Uma, peurumoh kèe kok seutia. Watèe malam ibot bulèe geutiek lôn sabe. Sabe peurumoh lôn asai kuwoe lôn keureuja, ikoh kok aneuk jaroe lôn sabe. Nyan putra, aneuk ukèe lôn ikoh sabe. Nyan ôk asai ka panyang bacut, Bang, hai peuulèe lagèe burông tuyôh ini ka." Neujak bak teumpat jih neujak koh, nyamban. Tapi bak urusan rhot bak idom, ka hai tem. Man peugah seutia, hai mak. Man ék na model lagèe-lagèe nyan mat teungku lakoe droe kadang sina. Nyoe lakoe-lakoe ateueh bèk na cok-cok can droeneuh neuwoe u rumoh. Hai, peue tapeugah teungku beukan. Puap, puap, puap. Ha? Walau seumeurah nyan kon bak ureueng i. Walau bidi aneuk miet nyan kon bak ureueng i. Walau tagun bu nyan kon bak ureueng i, tapi tanyoe taat keupada la, tanyoe harôh tapatéh haba la. Bila geutanyoe watèe i seumeurah harôh taseumeurah. Bila geutanyoe i tagun bu harôh tatagun. Bila tanyoe i rah ék aneuk miet harôh tarah. Bila geutanyoe i rah ék ayah harôh ta, ha, keu nyan, na muphom? Harôh taat. Ék neutem taat. Ha, lakoe-lakoe ateueh keu tanda bukti, beh lôn woe lôn ateueh, bèk inoe neupeugöt, i rumoh maséng-maséng idéh. Nyan neutèh aju neuwoe. Nyan neueu na tingkatan taat, nyang beurokon geucok piréng teungku rot jeuneulah, ateueh ci neuwoe neueu, na göt ngon droeneuh. Nyoe göt neutelepon lôn Pak Geuchik peugah-peugah beuh. Nan deungoe Pak Geuchik. Ha. Nyan bangun mayang, nyan pagi cit telepon tu, nyang meukuroh-kuroh. Ka. Nyang keudua neuk jeuet keu Ratu Budiadari tanyoe, beuna saba. Oh na tingkatan saba? Saba geutanyoe hai mak. Watée tatagun bu keu lakoe, watée saáh geutanyoe tatagun bu keu keuluwarga, di saáh geutanyoe tatagun bu keu aneuëk-aneuëk lagée nyoe nyang mantong keucil-keucil. Nyan watée geutanyoe hana gah, bila geutanyoe hana komfor, tapeuduek aneuëk batée. Lillah daya keupada Allah, beuet jaroe, "Ya Allah, lôn uroe nyoe lé Allah, lagée nyoe neubi keu lôn hana putih, ya Allah. Walau lagée nyoe lôn rela, ya Allah, keupada keuluwarga lôn. Rela keupada aneuëk lôn singoh beujeuet keu aneuëk-aneuëk nyang solehah." Hai mak, neubeudôh neujak neutagun bu keu lakoe, tagun bu keu aneuëk. Watée saáh nyan hai mak nyang meutuwah, neucok putra buloh, neuyueb. Hai, hai, tahu adék buloh, tahu enggak? Ya, buloh yueb meunoe hai, yueb apui. Walau iteubiet asab rot punggong. Hu asab nyan. Iteubiet reuôh hai mak nyang meutuwah. Saboh tetesan iteubiet reuôh watée neutagun bu keu lakoe, droeneuh singoh geupeugét teumpat mat di dalam nuraka Allah. Dari nuraka neuék di ateueh rinyueng nyan neutamong lam syeuruga. Wab tagun bu keupada aneuëk. Na seunang mak tagun bu? Na brat seunang mak tagun bu? Meudoa keu mak sabe-sabe beuh. Keuban doa keu mak, ci tunyok jaroe. Nyan baru geubi hadiah. Ka, sidroe aneuëk agam, sidroe aneuëk inong. Ka, bék karu-karu. Siat bak geusyik beuh. Ha. Nyang pat. Kiban doa kepada orang tua. Beudôh keudua. Cepat, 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 cepat. Cepat, ayolah, cepat bagah. Siat bagah ni talanjut, bagah, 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 bagah. Oh, dah keju. Nyoe nyang beuhe that-that. Luar biasa Pak Geuchik. Ka, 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 sidroe teuk, ci beudôh ureueng inong sidroe teuk, cepat aneuk dara, adik-adik. Ka, ka, itu, beudôh, beudôh, beudôh. Bagah, bagah, bagah. Luar biasa. Ah, beudôh ju, beudôh, beudôh. Uma Pak Geuchik kok berani-berani aneuk droeneuh. Hana rugoe neudidik droeneuh. Ha, beudôh, beudôh, beudôh. Ha, keunoe lom. Ha, ka, ka. Keudeh lom, keudeh lom. Ka, bèk karu, bèk karu. Ateueh lôn hôi lom. Soe nyang hana karu lôn hôi lom. Ha. What is your name? Na kateupeue bahasa Inggris? Ha, soe nan? Soe nan? Ha. Berarti nan jih Aa. Ha, soe nan, soe nan, soe nan? Adit. Adit, tepuk tangan Adit. Nah, Adit. Adit, coba baca doa kepada kedua orang tua. Bagah aju. Ha, ci mat lé, mat lé. Mat lé. Ka, mat dong inoe. Perlombaan. Ka, ka, ci kheun Fatihah sigoe. Seulaweuet keu Nabi sigoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Oke, tepuk tangan untuk Adit. Ha, bèk lé thon. Adit dudong, dudong. Nah, Adit dong inoe. Nah, oke? Ka, coba baca. Siapa nama dulu? What is your name? Asin. Acin. Engkau masin. Ha, soe nan? Arsil. Beuraya. Arsil. Beuraya lom. Arsil. Soe nan? Arsin. Ka, coba Arsin baca doa kepada kedua orang tua. Anjing. Oh. Arsyin, coba baca surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, tepuk tangan untuk Arsyin. Kak, adik ini ya. Coba adik baca, siapa nama dulu? Siti Zaira. Ya, Masya Allah. Coba baca doa kepada orang tua. Ke depan lagi, buat jaroe-jaroe. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa kedua orang tuaku, sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangiku sejak kecil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Beuraya keu Mbak Mi, ni beutôi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tiga tu. Alhamdulillah. Nah, tiga tu. Alhamdulillah, aneuk nyoe tameulakée bak Allah, bu ma. Rabbi habli minas shalih. Beujeuet keu aneuk-aneuk nyang, mandum nyang duek ikeue lôn neubi, ya Allah, beujeuet keu aneuk-aneuk nyang, aneuk nyang meugah dalam, beutaat keupada keudua orang tu, bék meudot-dot ngon mak. Amin. Alhamdulillah. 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 Okey, jadi. Oh, ikah ngatim. Trok inoe, "Adit, Adit." Ha, Adit nyoe bék karu lom, ateueh ronde keudua. Berarti malam nyoe na lhée boh. Ha, nyoe padub boh ronde ka na tanyoe. Ha, ka. Ka, nyoe ka tamulai. Hai mak. Nabi Muhammad lahé bak 12 Rabiul A. Nabi Muhammad soe nan? Nabi Muhammad soe nan? Nan Nabi padub boh? Nan Nabi Muhammad kutanyong. Nan Nabi Muhammad padub boh? Saboh. Oh, baru saboh geujok Pak Geuchik keudroe. Teungku Imum baru saboh neupeurunoe keunoe. Ha. Soe jeuet jaweueb? Nan Nabi Muhammad na padub-padub. Nyang peurtama nan Nabi Muhammad, apai, ateueh lheueh keunoe. Nyang peurtama nan Nabi Muhammad Muham. Nyang keudua nan Nabi Muhammad Ah. Nyang keulhée nan Nabi Muhammad Ta Ha. Nyang keupeuet nan Nabi Muhammad Ya. Peue Yakub? Tiga teuk. Nan Nabi Muhammad nyang peurtama Muhammad. Nan Nabi Muhammad nyang keudua Ahmad. Nan Nabi Muhammad nyang keulhée Taha. Nan Nabi Muhammad Yasin. Hai Teungku, man beutôi nan Nabi Muhammad Ahmad, Muhammad ngon Ahmad, Taha ngon Yasin. Beutôi. Nyoe kon nan Nabi Muhammad, Ahmad, Taha ngon Yasin hana seula. Peue hana seulamat? Hana seula. Peue hana seulaén nikah? Hana seula. Weueh, meuseu cuntoh, Saat nyoe Teungku, aneuk muda iék keunoe. Nyan ka. Meuseulaweuet sigoe kepada bapak-bapak, ibu-ibu, umi-umi, abah-abah, nyoe tabeudôh sigoe geutanyoe untuk sameuseulaweuet kepada Nabi geutanyoe. Ka deungoe ka eu, ci deungoe-deungoe beugöt. Itakat lé gurée tanyoe, "Sallallahu ala Muhammad." Teungoh taho-taho balek, "Sallallahu ala Yakub." Cocok. Keu soe si cocok? Keu Nabi Muhammad. Ataupun kon nyan, saat nyoe Teungku Imum geuazan atau kon Teungku Imum, aneuk buah Teungku Imum geuazan di pat meulasat nyoe watée seumayang Isya. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ureuëng teungoh geutui seumayang, balek bacut. "Asyhadu anna Daud Ék na cocok. Teungku Imum teukeupak teungoh geudong idéh meunoe, peue iazan keu Daud nyoe. Ka tuha ku hantom peureunah iazan keu Daud. Pak Keuchik, jak keunoe lé siat. Tuha peuet, jak keunoe siat. Nyoe ka model keu Daud nyoe, karab kiamat donya nyoe. Geubeudôh Pak Keuchik Teungku geucok aneuk muda nyan, aneuk muda rot jeundela keudéh u pathi lé. Geucok honda lé keutua peumuda, ilét Teungku, iseutop lam kulah, imé lam kulah meulasah iti keudroe. Hana cocok azan keu Nabi lah. Cocok azan keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahé di Mekah. Pat lahé Nabi? Nabi Muhammad. Ayahnya siapa? Abdullah. Oke, betul. Nabi Muhammad ayahnya siapa? Abdullah. Nama bundanya siapa? Khadijah. Lahirnya di mana? Mekah. Pada tahun berapa? Oke. Tahun ga. Tahun ga. Tahun ga. Pakon hai boh tahun leumo? Karena bak masa nyan geupakée kendaraan, kendaraan gajah. Hai mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia. Nabi Muhammad dikala Bunda Aminah mengandung kepada panghulée kita, yaitu Nabi Muhammad. Bunda Aminah na geubi padub-padub boh keuleubihan. Nyang peurtama, Bunda Aminah watée saat meungandong keupada panghulée geutanyoe, Bunda Aminah meutamah tari. Nyan neukalon. Bunda Aminah watée saat meungandong keupada Rasulullah meutamah tari. Nyoe tanyoe, mak. Umu 1 buleuen lagée burông tok-tok hi teuh. Umu 2 buleuen, umu 3 buleuen, umu 4 buleuen, sampoe umu 7 buleuen, nyan watée tameutah ka lé rot babah iteubiet, rot punggong iteubiet meutah. Watée tabatok teungku ka lé batok iteubiet, meutah iteubiet. Nyan. Tapi Bunda Aminah watée saat geumeungandong keupada Rasulullah meutamah pakon tari, karena nur Nabi Muhammad dalam tubuhnya Bunda Aminah. Itu yang pertama. Yang kedua, Bunda Aminah watée saat meungandong keupada Rasulullah, Bunda Aminah hana ngidam. Kon lagée geutanyoe, trok bak tanoh cak hawa teuh. Nyoe kan, nyoe kan, apalagi aneuk dara-dara. Iji hana iteupeue droe nyang hamil. Bah iteupeue kan, bah iteupeue ka paloe. Buah! Geujak Kak Minah, "Hai, pu, ka nyoe." Oh. Jak teuh bak rumoh sakét, baroe nyan ikoh batée teungku siuroe 10 neuk ju geusipah keureupôb. Hana iteupeue. Watée jak cék bah ijak bak dokto, "Oma gata ka na 4 buleuen." Inan kalimah, "Ha? Ha, hai peubuet lé teungku sapu. Ha, sapu hai peubuet, ka meupuléh." Oh. Baroe keunan batée-batée geubuet. Bah iteupeue droe ka hamil, ka iteupeue, "Hai lé." Ah. Abang. Iya, bang, itu abah peurumoh. Ya, sayang. Abang, adék Hawa boh mamplam ikai tupée bak ujong cabeueng. Ka keumah. Nyoe roh peurumoh tanyoe ilakée boh mamplam bak ujong cabeueng. Ék taék lakoe. Payah ék. Nyan kan Hawa droe, Hawa aneuk dalam kandongan. Payah ék man meureurai babah singoh. Watée iduek deungoe dakwah. Pakon hana neupeuturot watée meungandong ka. Bunda Aminah hana ngidam. Padub ka? Keudua. Nyang keulhée, Bunda Aminah hai mak nyang meutuwah, lé gobnyan bak watée nyan geukeubah oleh ayah, ayah ka geujak keudeh. Ho geujak ayah? Geutinggai rumoh geujak beudagang lé siat. Geujak syiarkan agama Allah. Tiba-tiba trok beurita bak watée nyan, ayah ka geutinggai donya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai mak, Nabi Muhammad bak umu 4 buleuen dalam kandongan ibundanya ka geukeubah lé ayah. Coba kheueh geutanyoe, tanyoe hai neuk, tanyoe lam kandongan teuh ayah teuh hana taturi. Dikala geutanyoe lahé di ateueh rhueng donya Allah, Nabi Muhammad mak geutanyong bak bunda, "Mak, ayah mak pat? Kubu ayah pat mak?" Nyan Rasulullah seudeh that. Tapi adak-adak geutanyoe hai mak nyang meutuwah, dikala lahé aneuk geutanyoe, watée itanyong, nyan ban lahé keunoe u luwa ci neukalon, ituri nyoe pat ayah. Nyan nyoe pat ayah, walaupun ayah Bang Bram. Nyan, hai mak, ayah. Walau geutanyoe uroe nyoe, ayah tanyoe lakoe-lakoe nyang baleueh kawen, bila peurumoh tanyoe teungoh meungandong 5 buleuen bi iéleumé dalam kandongan. Ka sigoe teuk, lakoe-lakoe bila geutanyoe peurumoh tanyoe teungoh hamil 5 buleuen, nyoe bi iéleumé supaya watée lahé aneuk geutanyoe singoh jeuet keu ureuëng. Watée lahé aneuk geutanyoe singoh, ituri Allah. Ban ka ituri Allah, ituri tanyoe. Hai idong bak pintoe rumoh, iteunak teuh. Watée taibloe sapeue, hai teumeunak. Pakon? Awai watée lam kandongan ka tapeuturi. Deungoe beugét lakoe-lakoe nyoe nyang baleueh kawen. Bila peurumoh droeneuh 5 buleuen teungoh hamil, neuwoe laju beutôi peurumoh teungoh iwoe, teungoh iduek. Nyan, neubeudôh ju droeneuh lakoe-lakoe neubi iéleumé. Nyan, putra neubi iéleumé nyang peurtama neujak ju bak pruet peurumoh teungoh hamil 5 buleuen, droeneuh jok neupeukuk nyang peugah ju meunoe. Nyan, meusti woe lakoe, peugah ju meunoe, jiéh lakoe ju ateueh pruet ka. Inan neukheun ju, "Assalamualaikum." Bék na preh seuôt, "Waalaikumsalam." Ka keuh hana seuôt, ka keuh geutan keudeh, bah meunan keudeh. Idroe lanjut laju, "Assalamualaikum. Aneuk, nyoe ayah." Nyoe geuhôi abi, "Nyoe abi." Aneuk, "Nyoe Walid, nyoe papi." Nan kheun bokap, "Nyoe bokap keuh." Ka, nyan neupeurunoe teungoh hamil neukheun ju meunoe, "Aneuk, ayah jak bak gata, ayah peurunoe padub-padub boh pucôk neuh, ci kheun neuh." Bék jak kheun jeuet, hana payah deungoe jeuet. Lanjut ju droeneuh, "Allah." Ha. Allah. Tiga teuk neuh, "Allah." Ha, lanjut neuh, "Muhammad. Muhammad." Tiga teuk neuh, "Rasul. Rasul. Rasul." Nyan, rayeuk aneuk nyan singoh, insya Allah aneuk nyan keuh menjadi anak Rabbi habli minas salihin. Aneuk nyan singoh aneuk nyang meugah dalam agama. Ituri tanyoe dan ituri yah dan ituri ma. Pakon? Karena lam kandungan ka tapeurunoe ileumé agama. Kon, jinoe ma jinoe beda that Pak Geuchik. Dikala peurumoh droe geutinggai 4 buleuen, 5 buleuen teungoh hamil, geucok ju HP. Kutama utak, kutama utak, kutama utak, kutama utak, kutama utak, tak, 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 botak. Nyan aneuk lam kandungan, tak, tak, tak. Peue yah kèe ka pungo puan. Tapi hai mak nyang meutuwah, neukheun nyoe beujeuet neuh. Dikala tanyoe-tanyoe linto, dikala geutanyoe meuseu peurumoh tanyoe sigoe-goe, Ka lahé meuseu peurumoh tanyoe ka lahé aneuk. Ban watée ka lahé, kadangkala peurumoh tanyoe ka rayeuk aneuk nyan. Beujeuet lah lagu-lagu tapeurunoe beusyiarkan agama. Tapeurunoe ikheun, "Bang, adék uroe nyoe bang kon jak bak khanduri siat. Adék nyoe keubah bak ayah beugét." Nyoe linto-linto deungoe beugét. Nyoe lagu nyang geubi lé ulama-ulama. Ha, kiban lagu jih. Nyoe lôn kheun. Sifeuet 20 ngon rukon 13, ho geutamsé Allah, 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 Allah. Satu, dua, tiga. Sifeuet 20 ngon rukon 13, ho geutamsé Allah, Allah. Kalimah thaibah beukayém tabaca, meunyoe ka maté hana lé taubat. Tanyoe beurangkat nanggroe Kalbaka. Bismillahi keu kapai nyang tajam, peulayaran lautan raya. Islam keu layeue, iman keu tiang, ngon tajeumeurang nanggroe Kalbaka. Syahadat keu kapai, seumbahyang keu asoe, beukong keu muda, peulayeue betra, rukon 13 keu taloe saôh, sifeuet 20 keu labang roda, geucok teureupông deungon ceureumen, ngon lhôh-lhôh angén seulatan daya, geucok teureupông deungon ceureumen, ngon lhôh-lhôh angén seulatan daya. Kapai beusarat beupeunoh asoe, geutanyoe tawoe nanggroe Kalbaka, geutarek layeue, geuangkat saôh, óh watée troh mawöt ka teuka, meunyoe ka leupah geulumbang tujoh, beurangkat ho troh han sampoe masa. Nanggroe Kalbaka leupah that jiôh, meulinteng aroh lam laôt raya. Meupoh-poh sinyak peulayeue kapai, meunyoe tan beukai alat seunjata. Meusalah-salah kapai pih karam, sinan ka meugom di mingkuala. Peulayeue labée tra beucarông-carông, meubée roh keunong kareueng meucula. Nyan aneuk teungku meuplop teungeut ih. Gobnyan-gobnyan teungeut. Meunyoe roh takheun kiban, Dum bere dum, dum bere de bum, dum, dum, dum. Dum bere dum, bere dum, bere dum, be dum, dum, dum. Aneuk lé kai, dum, gudu bum, gudu bum, gudu bum, du bum, du bum. Watée raya aneuk, a, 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 a. Ka, nyan ban hai mak nyang meutuwah, dikala geutanyoe hai aduen tabi ileumé dalam kandungan. Ka keuh keumbali keupada dasar. Dikala Bunda Aminah mak nyang meutuwah, na padub-padub boh keuleubihan geubi. Tapi, meungandong nyoe han geubi bak ureuëng agam. Nyoe meungandong geubi bak ureuëng agam hai mak, saboh-saboh maté aneuk miet. Keuneuk eu hana patéh. Meuseu nyoe geubi roh meungandong bak ureuëng agam, ban lahé aneuk miet, op, ai ki, puta, Samsu Black. Pam, itampa, ka saboh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka han geubi meungandong nyoe bak ureuëng agam, harus bak ureuëng inong. Hai mak, meungandong mak luar biasa geubi pahala. Sikureueng buleuen uroe droeneuh meungandong nyan lagée neuseumayang sunat lagée sikureueng buleuen uroe. Soe mantong nyang meungandong sikureueng buleuen malam, nyan lagée neuseumayang tahajud, sunat tahajud lagée sikureueng buleuen malam. Na le pahala. Cukôp le pahala. Lam saboh riwayat teuk, soe mantong nyang meungandong keupada aneuk nyan nyoe uroe sikureueng buleuen uroe lagée geupuasa sunat man sikureueng buleuen uroe, nyan ban pahala. Tapi meungandong nyoe han geubi bak ureuëng agam. Tapi hai mak nyang meutuwah, Allah Taala droeneuh geupeutuwoe droeneuh lé Allah. Kalau seandainya hai mak nyang meutuwah, droeneuh hana geupeutuwoe, ka kot raseuki kamoe agam. Ban lahé saboh, uwah, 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 uwah. Nyoe lagée nyoe sang han ék lé toke, han ék lé toke. Bah meungandong keudroe geuilakoe han ék lé toke. Ban ka rayeuk nyan, ka lom ka saboh teugak. Balek, wah, wah, han ék lé ka nyoe toke, sakét that watée meungandong, han ék lé, han ék lé ka. Ban nyan lom, ka lom ka lahé lhée boh lom. Pakon? Droeneuh geupeutuwoe lé Allah Taala. Kalau seandainya droeneuh hana geupeutuwoe, droe kamoe agam ka kot raseuki. Ka itanyoe teungku, ka keuh payah jak bak keudè kupi 24 jam ju, jak bloe lé sikureueng, lé nyan meuhomé. Geupeutuwoe, hai mak. Tapi Allah Taala, Bunda Aminah sama cit lagée tanyoe sikureueng buleuen. Tapi Bunda Aminah nyoe na geubi keuleubihan leubeh lé Allah Taala. Ka keuh singkat cerita lôn peugah, Bunda Aminah bak watée geumeungandong keupada Rasulullah, rupanya lé Bunda Aminah hana geuteupeue droe geuh bahwa teungoh hamil. Hana geuteupeue droe geuh bahwa teungoh hamil. Aimul Aiman hana geuteupeue bahwa Bunda Aminah teungoh hamil. Abdul Muthalib teungku hana geuteupeue bahwa nyan aneuk teungoh hamil, hana geuteupeue. Dikala bak watée nyan geunab Aminah hamil sikureueng buleuen teungku, treun arwah-arwah para nabi teungku. Jak nyang peurtama phon Nabi Adam, "Aminah, bék yö-yö gata Aminah, nyoe lôn Nabi Adam. Watée lahé aneuk gata singoh, aneuk gata beugét akhlak." Treun nyang keudua teungku, "Nyoe lôn Idris, hai Aminah, lôn jak bak gata, singoh lahé aneuk gata, ureuëng nyang paleng mulia." Treun Nabi sidroe teuk, "Lôn nyoe Ibrahim, singoh watée lahé aneuk gata, panghulée jén, panghulée alam, mandum nyan Nabi Muhammad, boh nan aneuk gata singoh Muhammad." Ka keuh dikala bak watée nyan hai mak nyang meutuwah, nan Nabi Muhammad tergelar di kalangan umat Nabi Muhammad. Nan Ahmad tergelar di kalangan para malaikat. Hai mak nyang meutuwah, ka keuh dikala bak watée nyan Bunda Aminah teungku kon sidroe geuh rumoh. Kon sidroe geuh rumoh. Aimul Aiman hana geuteupeue bahwa Bunda Aminah ka hamil. Abdul Muthalib hana geuteupeue bahwa nyan aneuk ka hamil, hana geuteupeue. Abdul Muthalib pat? Bak Ka'bah Baitullah. Rupanya singkat cerita lôn peugah, treun teuk peuet boh cahaya. Luar biasa cahaya, mak. Rab ipo cahaya, hoi ipo cahaya. Keunan bak rumoh Bunda Aminah. Bunda Aminah sidroe watée nyan, Ummul Aiman hana, Abdul Muttalib ka idéh bak Ka'bah Baitullah, ipo cahya, rab ipo cahya, peuet boh cahya luar biasa. Soe? Ibu bi. Ha, ci kalon na beda bidan inoe ngon bidan lam syeuruga idéh. Ka, ban ipo, rab ipo Teungku, peuet boh cahya. Bak watée nyan keuh Aminah, kamoe nyoe geu-utus oleh Allah. Lôn nyoe Siti Sarah, lôn nyoe Siti Hawa, lôn nyoe Siti Maryam. Ha, nyoe bék yo-yo lé gata. Nyoe adalah untuk jak proses gata. Untuk watée gata untuk meungandong, nyoe kamoe keuh bidan nyang geu-utus oleh Allah langsung dari syurga. Ka keuh dikala, karena bidan nyan bidan langsung dari syurga, hai mak. Crap trup, crap trup, crap trup, crap trup, crap trup, crap trup, crap trup. Ka lheueh. Ban watée ka lahé, seunang ubena mandum. Lat batat kayée peuneurah, mandum seunang. Eungkot nyang laôt seunang, mandum seunang. Tapi Nabi Muhammad watée lahé keunoe u donya, Nabi Muhammad dalam keuadaan teucrup Nabi Muhammad. Nyoe, Nabi Muhammad lahé dalam keuadaan teulahé nyoe. Ah, watée lahé nyoe, teuphéng teuh mak bidan. Nabi Muhammad lahé di ateueh rhueng donya Allah, teucrup. Peue tanda? Nabi Muhammad malée. Gata, Nabi Muhammad watée lahé u donya dalam keuadaan teucrup. Pakon Nabi Muhammad teucrup? Nabi Muhammad, aneuk dara uroe nyoe na malée? Na malée? Hana, bak-bak pageue Teungku ipeudeuh ôk, ya kan? Na ipeudeuh ôk bak jalan. Ha, tanda hana. Ha, maka aneuk dara, tanyoe bék lé peudeuh-peudeuh ôk, apalagi nyang pat rumoh-rumoh nyang toe-toe bak binéh jalan nyan, rom broh watée beungoh tanyoe, jilbab tan, watée lewat ureuëng geupike peue nini pelet Teungku nyan peue bak binéh rumoh, ôk ubé raya lagée bak bungong. Hana tajeuet meungieng pih, ipa geuchik watée geuwoe keunan rot, peue burông tujoh peue nyan, peue burông manök nyan bé raya. Nyai tanyoe lakoe-lakoe bék teuharab keu peurumoh gob, peurumoh gob watée teubiet sagai tari. Peurumoh droe teuh ngon bajée daster 24 jeuem di rumoh. Hai taeu lé, nyoe peurumoh gob iteubiet luwa sik single droe. Thek sagai peugah teuga. Itanyoe atuh. Mudot thop jantong teuh, hai pungo, hai bangai lôn peugah, bék galak keu peurumoh gob, peurumoh gob cuma siuroe, peurumoh gob cuma simalam, peurumoh droe di rumoh. Ngon bajée daster peugah teuh na galak, hai, ubat lôn bi, neuk bék galak keu peurumoh gob, neuk bék galak keu peurumoh gob, harus pandang peurumoh droe sabe-sabe. Dek Mina. Watée woe keureuja pandang. Ha, tanyoe ureueng inong beucarông trok takue lakoe. Hai Teungku, tacrok maté geuh. Kan nak cok taloe leumo nyang geuikat leumo nak crok bak takue. Jrot beucarông masak. Nyoe kon lakoe. Tayue tagong kuah plik, kuah leumak jeuet. Dek, hari Jumat, Dek, abang hawa kuah plik, adek tagun beuh, ipuwoe lé peurumoh, ipuwoe lé lakoe Teungku, ipeuduek inan. Iku teu-u Teungku, iboh keunan watée ipajoh lakoe kuah plik kon, kuah leumak pih kon. Beumangat-mangat cara tagun, maka tanyoe aneuk dara, sigohlom meukawen, jak bak mak ilée, "Mak, neupeurunoe, Mak. Tagun kuah leupeu kiban, Mak?" Tuléh. "Mak, lôn hawa kuah teucrah, Mak, neupeurunoe lôn." Tuléh. "Mak, lôn hawa kuah soto, Mak, peurunoe." Tuléh. "Mak, uroe mulod sigoe-goe abang Dolah lôn hawa eungkot sie. Hai eungkot sie deh keudè." Tuléh. Tipék inan bak binéh, inan hai tipék inan. Meu 12 ôn jitipék bak teungoh teumpat kompor, di ateueh kompor. Uroe nyoe tagun kuah plik. Tinggai peugah bak lakoe, "Lakoe, ék cong u dua boh. Na peureulée na hawa kuah plik?" Tanyong bak lakoe, "Peue peureulée kuah mangat, peue peureulée hana mangat? Peue peureulée kuah plik beuleukit, peue kuah plik beumeu-ie?" Ikheun lakoe, "Beuleukit bacut lagée Kak Minah jih tagun." Ha, u beuleu, ék lakoe saboh mu pot. Nyan icok peurumoh teungku kan, nyan bèk na yue tak peurumoh. Peurumoh teungku hai that, neutak keudroe nyoe hai neutak, yeuh na igong. Bèk peugah watèe muda jameun duek bak bob jaga, hayeue-hayeue droe, na igoe paleng raya, kèe hayeue igoe, ka boh u na. Ah, ka boh u. Ah, nyoe watèe tuha pih ka, nyoe han teuh lheueh bak igoe neukheun nan rông. Ah, meuseu igoe lheueh neukap tiga meukumat inan. Nah, keu tanda sayang peurumoh ka eu bak ku ék, boh u bak ku, hana watèe culek asoe jih ka eu ngon igoe ju kuleh. Cuke diga, bang sayang lôn keudroe, kok mangat jagun. Ha, ban. Meunoe, tanyoe nyang jak-jak bak moto. Ha, nyoe tanyoe nyang jak bak moto, alhamdulillah tanyoe inoe luar biasa. Bèklah sayanglah keu peurumoh. Peurumoh teungku cukup meusapeue hai teumé peubuet. Irah bajèe tanyoe, irah bajèe aneuk, itagun bu geutanyoe, itanyoe cok uroe pajoh bu ideh. Ha, pat inoe, bak warong, na budiadari inan. Budiadari bak warong teungku pireng-pireng ijok. Nyan bèk talo neuh mak. Bèk talo neuh budiadari nyang na bak warong na neukalon. Meunoe hai. Icok pireng, tetok lakoe tanyoe. Ni pak. Nyang dara nyan, ni pak. Ah, sampôh lom. Ah, sampôh lé. Nyan. Lé nyan iboh bu lom. Ingin lah peurumoh kèe tu beuna iboh bu. Peurumoh kèe tu beuna sampôh pireng. Lheueh nyan lheueh iboh bu kan iboh kuah lom. Lheueh iboh kuah, iduek rot keue lom. Ipeugah i lom keu lakoe tanyoe. Bang, minum. Okey. Ah, na si adik nyan keudroe saboh lah. Ah, adik dulu minum ya. Alhamdulillah. Lakoe nyan pih jieb. Alhamdulillah. Nyan lôn peugah lakoe droe neuk tinggai geutanyoe. Nyan watèe neuwoe rumoh peugah ju makanan bumangat, trok takue lakoe kuah bumangat. Nyan lakoe droeneuh, hai jak pajoh bu bak laén, pakon peurumoh kèe lagèe marjén lé, kok mangat tagun kuah, kuah pliek rasa. Urasa rayo? Strawberry. Ha, ban. Nyan mak lakoe-lakoe kan? Hai mak, nyan keu model lagèe nyan. Bèk lakoe droeneuh ijak kah. Singkat cerita lôn peugah, kembali kepada dasar. Dikala Bunda Aminah hai mak nyang meutuwah, ka keuh dikala bak watèe nyan Bunda Aminah kon sidroe di rumoh, kareuna hana meuri Abdul Muttalib hana geuteupeue bahwa nyan Bunda Aminah teungoh meungandong. Di Ummu Aiman hana geuteupeue bahwa nyan, ka keuh dikala watèe lahé nyang peurtama Bunda Aminah nyoe Nabi Muhammad teungku nyan teucrôb bak tanoh. Sigoe teuk, watèe lahé Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nyoe teucrôb. Ya, ka. Nyang keudua, watèe lahé Nabi, jaroe gom bak tanoh. Pakon? Nabi nyoe adalah dermawan. Murah até, murah, walau hana keudroe geuh, tapi keu para umat teungku teutap geujaga. Nabi Muhammad hai mak nyang meutuwah kok gèt akhlak. Maka inti tapeugèt maulud, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun, contohlah akhlak bak diri Rasulullah." Ka, untuk lôn peugah. Ka, nyang keulhèe, Nabi Muhammad watèe lahé keunoe u donya babah mumèt-mèt. Peue tanda? Nabi bertasbeh. Nyang keupeuet, Nabi lahé di ateueh rhueng donya Allah, Nabi Muhammad nyoe ulèe meucunggok. Peue tanda? Nabi nyoe manyang deurajat. Han, itanyoe kon, Nabi watèe meurumpok ngon para sahabat, awai Nabi beuet jaroe ilèe. Itanyoe kon. Beda. Meuseu Pak Geuchik ngon sekde meuseu. Geuneuk beuet Pak Geuchik, hai kuat beuet pike. Ho jih, ho kèe. Ha kan? Meuseu tanyoe ibu PKK ngon ureueng biasa. Han tabeuet tanyoe ibu PKK, barô nyang ka tanyoe. Barô tingkatan ibu PKK, mata uyueb. Barô tingkatan geuchik ka uyueb, tapi kon geuchik inoe, geuchik daerah gob. Barô keupala lorong ka han jeuet teuneujôh. Titel keupala lorong. Lorong, na lorong inoe, kon inoe daerah gob. Lorong inoe luar biasa. Barô tingkatan lorong ka mé geutanyoe sombong, kobra sombong. Watèe tajak tanyoe, "Pak Sekde, neupeugah sola siôn." teulat neujak. Titon tadeh watée geujak, teulat neujak, kon tapeugah laju. Tapi Nabi Muhammad mak nyang meutuwah, kon meunan akhlak Rasulullah. Luar biasa akhlak Rasulullah, ci neukalon. Rasulullah bak saboh uroe, ci neukata, ci neudeungoe peugah. Hai, ka karu lom nyoe hana kubi péng teuh. Hai, sayang, eh? Ya, ci bèk karu, ci bèk karu, bèk karu. Soe nyang karu hana meurumpok. Soe nyang beudôh hana meurumpok seudeu. Ha, ka, ci neukalon. Rasulullah, akhlak Rasulullah luar biasa, Teungku, ngon para sahabat. Bak saboh uroe, Rasulullah teungoh geuneuk seumayang ngon para sahabat. Tiba-tiba, na sidroe sahabat itôh geuntot. Pong! Watée seumayang karab, itôh geuntot lé sahabat sidroe. Tot! Itôh geuntot. Dikala bak watée nyan, iseuôt sahabat laén. Nyoe soe, ci meungaku di bagah. Hana adab, soe tô geuntot ikeue kamoe. Soe tô geuntot ikeue Rasulullah. Meusidroe han jijaweueb. Nyoe tatunyok jaroe ka keubeh ipoh teuh. Tapi na meu'oh geupeugét lé Rasulullah. Iseuôt sahabat laén, "Ya Rasul, nyoe soe nyang treun eunteuk, nyang keuh nyan nyang tô geuntot." Rasulullah geutôb, Teungku, neu akhlak Rasulullah. Bak watée nyan Rasulullah iseumbahyang mantong. Geulakée bak jamaah-jamaah, "Wahai jamaah lôn, lôn treun siat keudeh u yup." Gét ikheun, iseuôt, ineuk peugah Rasulullah tô geuntot, han mungken. Meuteue sahabat laén, sang Rasulullah tô geuntot. Ipeugah lé sahabat bunoe, sang Rasulullah tô geuntot, kon, han mungken Rasulullah tô geuntot. Ubena ka teujak bunoe, hana Rasulullah tô geuntot. Sabab bunoe, Rasulullah ubena kaméng, ubena binatang, idang watée lewat Rasulullah. Han mungken Rasulullah tô geuntot. Ubena binatang kleuet lat-lat jamok, hantom meuteumé ngon Rasulullah, hantom iplueng. Nyoe tanyoe, trok bak meunoe keumaro milée teuh. Eh? Ka keuh bak watée nyan geutreun teuh Rasulullah, geutreun rab, geutreun keudeh bak WC. Watée ka geutreun keunan bak WC, ikheun lé sahabat, "Soe teuma tô geuntot?" Ilikot nyang treun keu Rasulullah keu nyan. Han mungken, ka jih arah aki, ka dum éh dicak. Ka keuh itreun juk rab, itreun sahabat. Padahai nyang likot nyan nyang tô geuntot. Rasulullah geutôb bék malée sahabat. Ka keuh lheueh nyan ira gaki sahabat nyan, Teungku, itong seumayang laén ju, han mungken jih ka itong seumayang laén jih, han mungken jih tô geuntot. Pakon Rasulullah geupeugét model lagée nyan? Nyan ban geupeurunoe adab keupada sahabat. Itanyoe kon. Ban deuh ék ticak lam seumayang ngon teumeunoe contoh, apalagi saf pertama. Allahu Akbar. Ibot aki sigoe. Paloi sigoe bangai nyan ék ticak pui seumayang. Ataupun duek bak tayue akhé. Duek bak tayue akhé, deuh taeu ék ticak, ban takeuleng-keuleng deuh taeu ék ticak. Preh beuh, seumalée ka teuh beuh, preh beuh, preh beuh, preh beuh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ék ticak! Di ureuëng nyang takheun ék ticak nyan beureutoh malée geuh. Apalagi ureuëng hana beuet, hana muphom. Seumayang laén, seumayang laén, seumayang laén. Ha, seumayang laén. Padahai nyoe na tabeuet. Apabila hana tateupeue, nyan ka geumaáf. Ka geumaáfkan. Nyoe ragu-ragu, yak seumayang laén. Nyoe pak keuchik Teungku Imum. Nyoe ragu-ragu mundur. Ah. Nyan ban akhlak Rasulullah. Contoh saboh teuk. Neuteu'oh akhlak Rasulullah meunan beugöt. Nyan saboh na teuingat neu. Hai. Watée, meuseu watée neuseumahyang, meuseu deuh ék ticak bak gaki ngon bék neusurak. Juga watée saát itôh geuntot ngon bék na surak, bék na ap lam meuseujid inan, bék na ap lam meulasah nan deungoe. Oh, neujak neusah ju. Hai. Cara lôn peurunoe. Hai. Ék ticak bak aki. Lé ureuëng nyan pura-pura ngieng malée geuh. Hai nyoe hai. Geutreun laju. Nyoe kon ék ticak. Beureutoh malée gob. Nyan iéleumé malam nyoe, bék lé surak. Apalagi tanyoe teungku-teungku seumayang. Ureuëng ubé raya ubé droe, rayeuk bak lôn. Nyang teungoh seumayang, Allahu Akbar. Ubé raya barang. Nyan kolor nomor 38. Lam seumayang kolor got umu 38 bagi si. Na nyang paléh lom, watée seumayang, gaki ureuëng jak u blang, ruhueng tici-tici nyan, teungoh seumayang. Bak tayeue akhé, ka paloe gaki. Ka lagée jak aspal itoh lé ujeuen. Lam seumayang, na seumayang malom lagée nyan? Hana. Maka hai mak beuna tajak beuet. Apalagi reutak-reutak model lagée nyoe, nyoe beuna nak jok beuet. Tanyoe galak aneuk tanyoe uroe lam buleuen puasa beu ibeuet inan meulasah. Eh, Pak Geuchik gok sabe. Hai Pak Geuchik, nyoe lôn bi ileumé keudroe nyoe. Nyoe apabila aneuk nyang ka ijak u dayah, nyoe jok beuet. Nan deungoe. Ya, Pak Geuchik, bereh. Ya, jok beuet. Peugah. Nyoe apabila awak droe keuneuk watée ka kawoe dayah, walau glah dua, walau glah lhée, nyoe Teungku Imum, ipeué katib sigoe-goe. Ataupun Teungku Imum, watée iwoe aneuk nyan u dayah, neuyue khutubah bak ureuëng maté sigoe-goe. Bèk neucok droeneuh, droeneuh ka na meudoa, ka na neujak keudeh. Ka lheueh droeneuh. Neujok khutubah, neujok ceuramah bak jih. Bah meunan di, bah meunan di. Walaupun pujoe keu Nabi, seulaweuet keu Allah, bah meunan di keudeh jih. Untuk tates mental. Nan deungon Teungku Imum, Teungku Imum nyoe bereh, bak lôn ka lheueh peugah meunoe. Teungku Imum, tes deungon Teungku Imum. Rap. Nyoe Teungku Imum laén, ka. Tapi hai Teungku Imum, meuseu hana tabi idong Teungku Imum, nyan ata nyang ka lheueh meurunoe tuwoe, apalagi 30 uroe kamoe dayah inoe. Meusimalam hana bi idong Imum. Ka keuh taundang lah Teungku dari Pulan, göt that irama. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe kon lok peugah, kon lok ngejek keu ureuëng nyang göt irama. Jeuet, tapi bèk panyang-panyang that. Keumah gob likot. Kadang gob lheueh buka puasa, ijak jak seumayang taraweh ju, itanyong. Ka, malam keudua, nèk man dong imum, reutak Teungku Imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ikheun lé awak aneuk muda bak kulah, kèe han kuék. Han kuék. Uroe nyan puasa phon lheueh si kaméng, meugreb karab trok teungoh 8 beh. Cit ka bayangkan keudroe keuh ju, 20 rakaat. Tambah witir lhèe, peupoh tawoe, puasa malam lagèe Arab. Peutak, jak meuseujid. Nyang keu nyan model-model, peugah teuk lam gampông hana jamaah. Peugah teuk bak meulasah hana ureuëng jak, imum teungku awak astronot tacok. Awak tarek ho sampoe trok udeh. Tapi beubiasa-biasa mantong. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan awak likot. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Tapi bèk tajam-tajam that pih. Sayang teuletak Teungku Imum. Roh iteubiet kata-kata laén lam seumayang teuk, payah tanyoe tanggong. Ka contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Teungku Imum. Oh, polong. Na oh polong lam seumayang. Sami igob, sami'allahu liman hamidah. Igob nyan, sami Allah. Oh, polong teulah kujak. Maka payah jaga tanyoe Teungku peunumpang nyang na di belah. Beda Arab Teungku. Oh, inoe reutak Teungku Imum ka jeuet geuhafai. Surat Alhakumut Takasur abéh geuhafai. Amma yatasaalun, abéh gafai. Hal ataka, wadduha, sabbihisma. Ipéh-péh bak punggong teungku inoe gampông. Ngui mum, ngui mum, ngui mum. Watée trok u Arab keudeh, itanyong lé u Arab. Hafal Quran? Hafal Quran? Hafal, geukheun lé teungku imum. Ayat pendek-pendek. Ikheun lé u Arab, kalau ayat pendek, laula belakangan. Hai bidang teungku imum, walaupun hayeue ayat pendek, payah dang belakangan. Ideh Arab jeuet tabeuet taboh-taboh in teungku wa. Ha, inoe bèk teuga, peugah teuk uroe Jumat. Uroe Jumat, apalagi masjid-masjid bak binéh jalan. Peugah teuk masjid nyoe hana ureueng. Puan mat bak teungoh Quran tatari. Ureueng dai likot. Pat icok. Teukeudi salah hanteuk kusambong keu hana pat. Keubiasaan watèe mugreb teungku imum. Na inoe contoh teungku imum. Ho teungku imum. Kalon keunoe sigoe. Meuseu watèe na seumayang mugreb keunan, nyang dai likot bèk na pike ka geupakèk topi putéh nyang ka jeuet gafai Quran. Geupakèk reudak lom. Ka geudong likot sipike sikanyoe. Padahai kon. Ban droeneuh meuputa ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tuwoe nyoe. Pra kukheun lom nyoe. Pra kukheun lom. Alah. Geupike teungku imum awak hayeue beuet. Na tumakninah. Dong siat. Bismillahirrahmanirrahim. Wala antum abiduna ma a'bud. Wala antum abiduna ma abattum. Wala antum abiduna ma a'bud. Wala antum abiduna ma a'bud. Wala antum abiduna ma a'bud. Ikut, ikut, ikut. Wala antum abiduna ma. Lakum dinukum, keu imum hai. Ka tamtum seumeungoh-meungoh ka. Meunyoe roh ureueng dong ilikot teungku carông, wala antum teungku imum, wala antum, wala antum abid. Bèk deungon beungèh tu, wala antum teungku imum, bèk meunan. Wala antum abidu. Ya, empat. Keempat. Nyan insya Allah, nyoe masjid-masjid bak binéh jalan nyoe luar biasa jamaah. Pakon? Hana treb-treb. Nyoe Yasin teungku tampé abéh. Nyan tinggai sidroe teungku imum seumayang Isya. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il adzim. Kabeh, assalamualaikum, assalamualaikum. Ban taneuk wirid, sidroe teungku imum, teungku bileu pih ka teungeut ilikot tinggai. Pak keuchik tagoe blah deh ka teungeut. Ikheun lé bak keuchik, tawoe keudeh teungku imum, ho teuja tawoe ju keudeh. Seulaweuet. Alah, sidroe tatun. Salallah. Nyan ban model, peugah teuk meunasah hana, nyan teungku imum bèk lé nyan. Ya, jaga kode etik penumpang. Ka kembali kepada dasar. Oh, na ka trok. Ka tanjung. Tentang Nabi Muhammad. Ka keuh dikala bak watèe nyan hai mak nyang meutuwah, Nabi Muhammad lahé keudeh tunjok ulèe u ateueh, karena Nabi nyoe adalah manyang deurajat. Dikala geutanyoe watèe meurumpok tanyoe pak keuchik ngon aneuk muda. "Assalamualaikum, aneuk muda, kiban?" Nyang pak keuchik tenda na pih peugöt. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Assalamualaikum, aneuk muda." Nyan Teungku Imum tika hana payah lé. Pakon? Droeneuh sabe-sabe neuhormati keupada aneuk muda. Pokoknya, idroeneuh pak keuchik, "Aneuk muda, jak keunoe lé siat." Nampak na péng 20 ribèe, jak tajép kupi. Oke, pak keuchik ikheun lé muda, bèrèh keuchik tanyoe. Hana rugoe tapiléh, rukok hana payah bloe. Nyoe keuh nyoe model pak keuchik nyang tamita. Man luar biasa pak keuchik uroe nyoe. Ilôn rukok AC geubloe tanyoe. Padub aneuk muda rukok AC? Na kapi rukok ikah? 42 ribèe saboh neuk rukok AC. Man luar biasa pak keuchik droeneuh. Nyoe neupiléh lom tho keu beuh. Nyoe pak keuchik lôn peugah bak droeneuh luar biasa akhlak beliau nyan. Neukalon geuheng keudroe keuh. Bèk keuchik laén dukong na kaya rumoh. Tapi kon daerah gob. Nyoe luar biasa nyoe. Ka. Makanya tanyoe aneuk muda beugöt-göt akhlak. Tanyoe ibu-ibu beugöt-göt akhlak. Tanyoe mak-mak beugöt-göt akhlak. Ibu PKK beugöt-göt akhlak. Bèk itanyoe bak masalah ureueng meuninggai pih nan ka tameudawa. Gob maté ka meudawa bak ija kaphan. Eh, na inoe. Nyoe gampông gob na lôn deungoe geuyue peugah siat bak lôn. Beujeuet keu naseuhat. Hai Teungku, watèe neujak dakwah neupeugah siat. Nyang beu kuteumike kan watèe ureueng meuninggai geupaké na bak geupriek ija kaphan. Tapi ka inoe daerah gob. Hai. Nyang lhuk lam punggong beuleu bacut. 100 ribèe. Nan deungoe, nyang priek ija kaphan 30 ribèe ka jeuet. Awak cancang boh krot 20 ribèe ka jeuet. Bèk weuek sama. Nyang lhuk lam punggong keumah teuh. Ka mangat bagian cleaning service, nyoe geutok ék cirét, ka keumah teuh lom. Hék that. Ha, ban. Maka hai mak lôn peugah, aneuk beuna nak jok lam Pakon? Karena aneuk nyoe dikala droeneuh woe bak Allah, malam nyoe hai mak neuwoe bak Allah. Pengharapan tanyoe seorang ibu, pengharapan tanyoe seorang ayah, dikala geutanyoe tawoe bak Allah, beujeuet kheueh aneuk nyoe kheueh idong bak ulèe tanyoe mak. Beujeuet kheueh aneuk geutanyoe dikala geutanyoe tawoe bak Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aneuk lôn nyang ka na lam dayah, aneuk lôn nyang na i gampông ijak beuet i gampông, dikala lôn ka lôn woe bak Allah malam nyoe, dikala lôn meulinggai aneuk nyoe beujeuet i seumanoe lôn. Prak abéh nyawöng teuma. Takeubah reutak-reutak ubé noe. Lakoe geutanyoe meusimalam hana ijak beuet. Watèe na lakoe teubeureukan 24 jeuem keunong teupat, keunong teulampat. Apalagi watèe abéh umu tanyoe hai mak. Bubena takeubah. Padahai aneuk nyoe teungoh mangat imeununtut idéh hidayah. Aneuk nyoe teungoh mangat imeununtut bak balè beuet, awai geucok pulang tanyoe. Meurôh-rôh aneuk. Tapi dikala geutanyoe na tajok aneuk bak dayah, iwoe aneuk nyan, i dayah iwoe. Ikheun bak teungku imum, "Teungku imum." Geubeudôh Pak Sekdes, "Bèk lé kaklik, neuh, bèk lé kaklik, mak ka jroh, ayah ka jroh. Bèk lé klik, bèk lé klik, bèk lé klik." Geucok lé teungku imum, geupeutamong keudéh u dalam, geupeuduek bak kursi. Lheueh geupeuduek bak kursi, geujok ie saboh glah geuyue jieb. Geusampôh ie mata. Lheueh geusampôh ie mata, jak tông ie seumbahyang. Dudoe ikheun bak teungku imum, "Teungku imum, ayah lôn teungku imum. Jeuet lôn seumanoe teungku imum." Padahai na geupeugah lé ayah jameun. Teungoh lôn duek, teungoh lôn nonton TV. Aneuk, dikala ayah jak phôn aneuk, aneuk seumanoe ayah beuh göt. Nyan nyang na geupeugah bak lôn teungku imum. Oh, nyoe ka geupeugah nyan, laksanakan. Beda ayah, beda teungku imum seumanoe ngon aneuk seumanoe. Kon hana göt teungku imum, göt. Tapi aneuk seumanoe deungon peunoh keuikhlasan. Dikala lhèe boh macam ie hai mak ka lheueh tapeuduek. Nyang peurtama ie putéh, mantong gleh hana meujampu. Nyang keudua, ie bunga, nyang keulhèe ie kapur. Bak watèe nyan icok ie putéh mak nyang meutuwah. Tanyoe ka geupeuéh, dipeuduek ramé-ramé teungku nyang meutuwah nyoe. Dicok lé aneuk, dikheun, "Ya Allah, sebagaimana ie lagèe nyoe putéh, ya Allah, neubi, ya Allah, ayah lôn, beurhot desya gobnyan, ya Allah. Sebagaimana beurokon, ya Allah, mantong ubeuet lôn, gobnyan peureunah geurah ék lôn. Sebagaimana beurokon lôn mantong ubeuet peureunah geuuet aneuk mata lôn mantong ék mata. Meunan cit uroe nyoe hai, ya Allah, lôn seumanoe ayah lôn." Ka kheueh aneuk nyang na i dalam teungku, yue tamong keunoe u dalam, nyang na i luwa aduen yue tamong u dalam. Bak watèe nyan ikheun bak aduen, "Aduen, tamong u dalam aduen, duek bak ulèe ayah." Itamong aduen teungku nyang meutuwah, iduek bak ulèe. Aneuk nyang saboh teuk itamong, iculok gaki u yup pusat ayah. Itamong saboh teuk teungku hana keuluwarga, duek keuluwarga, duek bak gaki ayah. Aneuk nyang woe i dayah, Diplei hai mak nyang meutuwah. Nyang peurtama, ibaca doa bismillahirrahmanirrahim, ibaca prap, iplei. Teungoh icok lom, rap, iplei. Ka watée saah teungku, ikheun bak aduen, "Aduen, dikala lôn plei bak wajah ayah, tapuka jaroe peulahan-lahan, aduen." Pakon? Kareuna sakét watée saah geutarek nyawöng, maka watée rhot ié bak wajah ayah sakét, maka iplei lé aneuëk nyang woe dayah, aduen ipuka jaroe, nyan ban puka jaroe, bacut-bacut peulahan-lahan puka jaroe, ôt bak wajah ayah, bacut-bacut. Sampai direnungkan ayah, "Barokon ayah neuôt bak wajah lôn. Tapi uroe nyoe droen ayah ka neujak duluan. Ayah, seulamat tinggal ayah. Ya Allah, neubi ya Allah keu ureuëng syik lôn saboh keubon daripada keubon syeuruga lam até aneuk. Bék neubi ya Allah keu ureuëng syik lôn saboh lubang daripada lubang neuraka, saboh tetes ié mata rhot bak wajah ayah." Sidroe malaikat nyang geupeugét nyang geulakée amphon keupada ureuëng syik nyang woe bak Allah, nyan kheueh ié mata aneuk. Ka kheueh dikala hai mak nyang meutuwah, lheueh iseumanoe tanyoe, ija putéh ka teuleueng. Bila ka teuleueng ija putéh, ibot aduen adoe di ateueh ija putéh. Bak watée nyan ikheun lé aneuëk nyang woe i dayah, ka lheueh ipeurunoe aduen, "Ya Allah, sebagaimana ija putéh lagée nyoe putéh, meunan kheueh neupeuputéh desya ayah lôn." Ka kheueh lheueh nyan ibalot ayah. Lheueh ibalot, ilakée idin bak teungku imum. "Teungku imum, neubi idin keu lôn siat, teungku imum. Kadangkala ureuëng syik lôn peureunah udeb inoe lam donya. Peureunah geulakée boh limeng gob dua boh, roh mupot 10 boh. Ureuëng syik lôn nyoe teungku imum, ureuëng ék u teungku imum. Kadangkala roh geupot boh u gob grah lagée pat geutak geujieb i ateueh. Hana geupeuanak tuwoe kulakée teungku imum. Nyoe kheueh aneuëk nyang ka jok, walaupun ureuëng syik lôn ureuëng ék u teungku imum. Peureunah geuseumanoe lôn uroe nyoe keuneuk lakée idin teungku imum bak ureuëng masyarakat-masyarakat. Kon ayah lôn geujak ék u keudeh Australia, tapi inoe daerah nyoe geuék u, teuntée ureuëng nyoe na geujak mandum." Ka kheueh ibeudôh aneuëk hai mak nyang meutuwah. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, uroe nyoe syedara geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe ka geuwoe bak Allah. Lôn seulaku aneuëk lôn tanyong bak droeneuh, peu kheueh manyét nyoe ureuëng Islam?" Seuôt tanyoe ureuëng Islam. Seuôt nyang inong, "Nyoe orang Islam." Sigoe teuk, peu kheueh manyét nyoe ureuëng Islam? Ureuëng agam, "Ureuëng Islam." Ureuëng inong, peu kheueh nyoe manyét nyoe ureuëng Islam? "Ureuëng Islam." Nyoe ayah lôn peureunah geumeuhudeb ngon geutanyoe. Kadangkala ureuëng syik agam lôn peureunah geuék bak u gob, geutak boh u geujieb ié ateueh, hana geulakée nyang saboh geutak nyan. Peue ka neupeumeuáh? Seuôt tanyoe mandum, "Ka." Sigoe teuk, "Peue ka neupeumeuáh?" "Ka." "Peue ka neupeumeuáh?" "Ka." Nyoe ka neupeumeuáh, Allah teuleubeh dilée ka geupeumeuáh. Ka béreh, ka lheueh lakée meuáh. Ya usông jeunazah hai mak nyang meutuwah, mé keudeh. Ho tamé? Bak jrat. Watée trok u jrat, aneuëk, padahai gampông na peureunah geutanyoe tabeungéh. Na aneuëk muda peureunah hana mé tangieng. Peureunah aneuëk muda nyan peureunah tahina. Hai teungku, aneuëk muda nyan peureunah tahina, peureunah tacaci maki, peureunah tajôh di. Rupanya, watée detik-detik nyawöng geutanyoe ka abéh, watée diusung jeunazah geutanyoe jak mé bak peukuburan, rupanya na ureuëng nyang tahina geutanyoe, nyang tahina lé geutanyoe. Ibot jeunazah, bak watée nyan tathée teungku imum. Tathée, "Ya Allah, rupanya na peureunah ureuëng lôn caci maki beuet ureuëng dalon lagoe. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku, Ka kheueh bak watée nyan, aneuëk Teungku nyang meutuwah, imé tanyoe trok keunan, ipeuduek geutanyoe bak keurunda. Lheueh ipeuduek geutanyoe di ateueh keurunda, peureté ureuëng kueh kubu ka geupeuliang lahat. Bak watée ka lheueh geupeuliang lahat, treun sama-sama, aneuëk muda, aneuëk, trok Teungku Imum. Teungku Imum, ya teuh wék-wék aki keudroe geuh. Gobnyan tugaih baca talqin sagai ngon baca doa. Ka nyoe Teungku Imum. Ka kheueh peutreun keunan aneuëk muda Teungku, silak ija krông Teungku. Treun keunan, na nyang meukhot-khot lom. Meukhot-khot, ka kheueh lheueh nyan peutreun. Tanyoe hai mak nyang meutuwah, dikala meuseue takalon soe meuninggai ayah, tacok saboh geunggaman tanoh, tabaca "Inna anzalna" tujoh goe, tasipreuk keunan lam kubu ayah. Oh hana jeuet tabaca "Inna anzalna", tacok walaupun hadih laén, asai beutôi pakèk laju, cok "Bismillahirrahmanirrahim". Kon meucék aneuëk, ureuëng-ureuëng laén jeuet pakèk, teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Minha khalaqnakum. Cuba baca. Pruh lhée goe. Pruh, peuduek bak gaki, likot gaki. Nyang keudua, wa fiha nu'idukum. Dikheun. Ka, peuduek likot, pruh. Nyang keuterakhir, wa minha nukhrijukum taratal ukhra. Sebagaimana nyang jipeubuet lé aneuëk, ureuëng syik geutanyoe lagée geuéh malam peunganten barô. Hai mak, kalau seandainya geutanyoe hantom pernah taseumbahyang, tanyoe aduen hantom pernah taseumbahyang, nyoe padub ploh thon ka meulasah, padub ploh thon ka meuseujid, meusimalam hana deuh. Geupeugah dalam kitab Tanbihul Ghafilin, bagi ureuëng nyang tinggai seumayang, maka ureuëng nyan geupeugah lé Nabi, soe mantong nyang han tem seumayang, ureuëng nyan nyang reuloh agama. Soe mantong nyang ka tem seumayang, berarti ureuëng nyan ka ipeudong agama Allah. Maka ureuëng nyang hana seumayang, nyang keuh nyan ureuëng reuloh, ureuëng hana seumayang, 15 boh siksa akan geujok keupada ureuëng hana seumayang. Nyang peurtama, nam boh lam donya. Nyang keudua, lhée boh óh keutika maté. Nyang keulhée, lhée boh watée lam kubu. Nyang keupeuet, lhée boh watée berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Watée maté geutanyoe, tanyoe geupeumaté lé Allah ureuëng hana seumayang, maté dalam keuadaan keuhinaan. Nyang keudua, maté ureuëng hana seumayang, maté dalam keuadaan grah. Kalau seandainya geutuangkan air laut, saboh laôt lam babah ureuëng hana seumayang nyang teungoh maté nyan, tidak memuaskan dahaganya. Nyang keutiga, watée geutanyoe maté ureuëng hana seumayang, geupeudeuk oleh Allah Taala. Maté geutanyoe hai mak, dalam keuadaan geutanyoe meulumpo. Tanyoe watée saát maté hai mak nyang meutuwah, tanyoe geupeumeureumpok ngon ureuëng nyang paleng tasayang. Soe? Iblih. Ipeurupa keu mak, ipeurupa keu ayah. Bak wajah tanyoe mak teuh padahai Iblih. Tanyoe sibok teuma watée maté. Hai, aneuëk muda, béh nyoe tatôb laju. Pupoh ka, teungoh 12. Yo teuk mantong ék deungoe. Sigoe teuk mantong ék deungoe. Keudeh mantong ék deungoe. Ka, habéh ceurita nyoe tatôb. Ka. Tanyoe hai mak watée maté dalam keuadaan sibok teuh. Sibok teuh. Watée nyawöng geutanyoe idong bak tenggorokan, wa yakhruju minal halqum, bak imusu gar-gar na. Gha, gha, ai nyoe, nyoe inoe. Bak watée nyan Teungku Allah Taala, Iblih menyerupai kepada ureuëng syik geutanyoe. Pernah bak masa nyan, sidroe ulama, anak murid that jai. Nyoe sidroe ulama, watée maté Teungku, brat sibok. Nama syekh nyan Syekh Abu Zakaria. Syekh Abu Zakaria nyang geukheun syekh ureuëng ka malém that-that. Kon lagée tanyoe na i gampông Syekh Am, ka kheun syekh, lam sapeue tan jeuet geuh. Nyang na peuet-peuet kayée sagai, ka kheun syekh, syekh. Ka hana peue cit, nyoe le takheun bagah jeuet keu syekh. 40 goe takheun bagah jeuet keu syekh. Ya kan? Meulakée-meulakée mantong. Ka. Syekh Abu Zakaria nyoe geupeugét oleh Allah Taala. Ka. Halo, halo, halo. Cit bèk lé karu that. Nyoe hana taceurita lé. Dok teuk karab abéh. Ka, ka. Bunoe ka lheueh Abi peugah kan? Bék karu. Nyoe terakhir lôn hôi lom ateueh. Ka. Tanyoe hai mak watée maté teuh nyoe geupeusibok lé Allah Taala. Pakon geupeusibok? Kareuna nyoe ureuëng hana seumbahyang, nyoe tanyoe watée maté teuh geupeusibok lé Allah Taala. Tapi nyoe ureuëng na seumbahyang, biasa mantong. Keunoe, keunoe. Syekh Abu Zakaria sidroe ulama, anak murid meuploh ribée droe. Tapi dikala Syekh Abu Zakaria watée nyawöng ka idong bak halkah, bak gargar, ibeudôh aneuk murid, dipeuintat, "La ilaha illallah." Syekh Abu Zakaria gasien. Ikalon lé aneuk murid, "Ya Allah, sidroe ulama kamoe, sidroe gurée kamoe, pakon watée woe bak Allah gasien? Apalagi reutak-reutak kamoe nyoe gohlom ipanggok ka manggok aju." Rupanya bak watée nyan, dipeuintat sigoe teuk lé aneuk murid, "La ilaha illallah." Gasien, gasien lom lé Syekh Abu Zakaria. Tahe lom aneuk murid, "Ya Allah, sidroe ulama kamoe watée woe bak Allah geuasé, apalagi keu reutak-reutak kamoe nyoe, ya Allah." Dipeuintat lom kali nyang keulhée, "La ilaha illallah." Gasien lom, gasien lom. Rupanya pingsan aneuk murid mandum, Teungku, sekitar nyang di samping Syekh Abu Zakaria. Dikala bak watée nyan Syekh Abu Zakaria geubri ilham lé Allah, udeb keumbali, kareuna ureuëng bunoe geupeugét ureuëng nyang na deu'a siteungoh keuneuk maté. Ban udeb Syekh Abu Zakaria, rupanya anak murid ka abéh pingsan, geucok ié lé Syekh Abu Zakaria, geusipreuk, Teungku. Ban geusipreuk, sadar anak murid, dudoe bak watée nyan itanyong, "Wahai Syekh, pakon droeneuh watée kamoe peuintat droe, droeneuh asé?" "Wahai anak murid lôn, lôn bak watée nyawöng idong bak teunggorokan bak watée nyan cukôp sibok lôn." "Pakon sibok neuh?" "Bak watée nyan deuh bak wajah lôn ureuëng nyang paleng lôn sayang." "Soe man paleng neusayang?" "Mak lôn." "Peue geumé lé mak?" "Bak jaroe mak lôn nyan geumé ié saboh glah." "Peue geukheun?" "Meunoe geukheun bak lôn, 'Aneuk, na grah teuh aneuk?' 'Mak, cukôp brat grah lôn mak eu.' Neubi keudeh mak ié nyoe, 'Hai aneuk, nyoe ié nyoe cit keu gata.' Padahai Iblih imeunyerupai keupada hi ureuëng syik geutanyoe. Ka, 'Nyoe keu gata hai aneuk, tapi na syarat aneuk.' 'Peue syarat mak?' 'Ci kheun Allah dua.' Watée nyawöng geutanyoe abu didong bak teunggorokan teurakhir, bak halkah geutanyoe ibeudôh ureuëng nyang paleng tacinta geutanyoe, mak tanyoe, yue kheun Allah dua, nyoe roh takheun. Summa na'udzubillah, maté geutanyoe, Teungku, su'ul khatimah. Coba kita bayangkan, mak. Tanyoe uroe nyoe tamudeb 63 thon. Dum pa keuchik ka na umu 55. Dum Teungku Imum ka na umu 62 thon, kadang kala sithon teuk. Reutak lôn ka na umu uroe nyoe 35 thon. Ban geutarek nyawöng lé Allah, seumayang suboh sabe beurjamaah, insya beurjamaah, tapi dikala lôn watée woe bak Allah, roh meupeugah Allah dua, ho tajak? Mak, ho tajak? Ci piléh, syeuruga peue nuraka? Roh tapeugah Allah dua, ho tajak? Nuraka, galak duek nuraka? Jak aju kah keh udeb. Nyang keudua, watée lôn peuintat droeneuh, wahai Syekh, pakon neuasé? Bak watée nyan trok ureuëng syik agam lôn geumé bu saboh pingan. Geukheun bak lôn, "Aneuk, na deuk teuh?" "Ayah, cukôp brat deuk ayah." Neubi keudeh makanan nyan keu lôn, "Aneuk, nyoe makanan nyoe keu kah hai aneuk lôn jok. Keu kah lôn jok. Tapi na syarat aneuk. Ci peugah Muhammad sulet, hai mak. Watée nyawöng geutanyoe idong bak gar-gar, watée biôh teuk keuneuk tarek nyawöng, roh tapeugah, 'Muhammad sulet, Muhammad sulet.' Ya, masya Allah, mak, nuraka muboh-boh, seudangkan lheueh taseumayang, Sallallahu wa sallama ala nabi. Watée khauri mulod, bulée ibeudôh watée deungoe meudike uroe malam. Watée takalon, watée taduek sigohlom tabi makanan, sigohlom tabagi makanan, watée geubeudôh sama-sama, tameuseulaweuet bak babah sabe-sabe keu Nabi takheun. Tapi watée maté, roh meukheun Nabi sulet. Luar biasa. Tameulakée bak Allah, bék roh geutanyoe nyang keu lhée. Tanyoe sibok watée maté, hai mak nyang meutuwah, bagi geutanyoe ureuëng hana seumayang. Maka teuh, bak watée nyan teuh, mak geutanyoe, ureuëng syik agam geutanyoe, aneuëk, biet keuh han ka tem kheun Allah sulet, biet keuh han ka tem kheun Muhammad sulet, Allah dua han ka tem kheun. Tapi, nyoe sigoe teuk peungharapan mak ngon ayah, lheueh nyan mak jak woe laju. Ci kheun Isa aneuëk Allah. Detik terakhir taneuk woe bak Allah, roh yue takheun Isa aneuëk Allah. Maka mak nyang meutuwah, lheueh neuseumbahyang, neumeulakée bak Allah. Bék beu-o-beu-o neuseuôt amin. Dikala teungku imum, teungku geurok ie mata geubaca doa watée amin. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeuudeb lôn, ya Allah, deungon iman. Wa amitna bil iman. Ya Allah, neupeumaté lôn, ya Allah, deungon iman. Wahsyurna bil iman. Ya Allah, neubangkét lôn, ya Allah, deungon iman. Wa adkhilnal jannata mal iman. Ya Allah, neupeutamong syeuruga lôn, ya Allah, deungon iman. Geuklik lé teungku imum bak akhé, "Birahmatika ya arhamar rahimin." Amin. Deungon rahmat Droen, ya Allah, deungon kasih sayang Droen. Itanyoe kon, cungkui-cungkui idong keudroe teuh. Idong keu imum, "Allahumma ahyina bil iman." Na ngon hari keudua, plup. Plap lam babah, ikheun, "Idong." Bék meunan, hai mak nyang meutuwah. Maka mak nyoe aneuëk-aneuëk nyoe, jak jok u dayah supaya geutanyoe akan seulamat. Bila ka tanyoe ka na aneuëk lam dayah, adak taibadah, tanyoe ka mangat. Adak taneuk ho nyang tajak, tanyoe ka mangat. Pakon? Kareuna aneuëk nyoe sabe-sabe iseumayang idéh lam, óh limong boh watée i dayah ka na. Walaupun uroe nyoe hai mak nyang meutuwah, droeneuh neuhina gurée. Walaupun tanyoe aneuëk muda uroe nyoe hina ulama. Sabab uroe nyoe lôn kalon lam TikTok uroe nyoe hina gurée. Ingat, ureuëng nyang hina ulama, ureuëng nyang hina gurée, itanyoe bék taikot-ikotan. Sabab meunoe lôn peugah, lam TikTok nyan teungku asai gét tabalah, mandum balah gét. Asai balah brok saboh, mandum brok. Itanyoe hana meupat uroe ujong, pih tatakat inan. Ka kheun ulama, kheun keu ulama itanyoe, kheun keu gurée, kheun ikot-ikotan itanyoe. Ingat, watée maté geutanyoe, ureuëng kheun keu ulama, ureuëng kheun keu gurée, maté singoh geugunci lidah singoh. Hati-hati. Maka adik-adik lôn nyang meutuwah, tanyoe nyang mantong na seuhat geubri lé Allah, nyang mantong na keuseumpatan, jaga beugét umu. Umu nyang geubri lé Allah, jaga. Beuroh umu geutanyoe hai mak bak teumpat ibadah. Bék roh umu geutanyoe uroe nyoe bak teumpat diskotik. Maka óh uroe kiamat singoh han teugeser tapak gaki geutanyoe sibeulom Allah meunanyakan empat peukara. Nyang peurtama, geutanyong lé Allah, umu ho tamé. Pat neumabéh umu uroe nyoe? Bék na tanyong bak teungku imum. Bék na tanyong bak pak keuchik, lhôh droe bak kaca uroe nyoe. Dong bak kaca, lôn ka na 63 thon, ho kumé umu uroe nyoe? Na laloe bak teumpat keubaikan. Alhamdulillah. Tapi nyoe laloe bak teumpat maksiet. Ingat, singoh geutanyong umu nyan. Malaikat maut tak pernah diam. Malaikat maut hantom pernah lupa. Setiap hari dia geucatat amalan geutanyoe. Ingat, nyan umu nyan geutanyong singoh. Bék na tanyong bak lôn. Bék na tanyong bak keuchik. Nyan teumike woe rumoh, lhôh droe, lôn ka nyoe, pat laloe keu uroe nyoe. Na neujak bak mulod malam nyoe deungon dakwah, alhamdulillah. Nyang keudua, han teugeser teulapak gaki geutanyoe óh uroe kiamat sibeulom Allah meunanyakan masa muda geutanyoe. Aneuëk muda, ho mé masa muda uroe nyoe? Pat laloe kah? Bak peue ikheun chip. Weng ju chip nyan. Teungku imum wak plôk peujeueng geupeugah, "Kaweng ju chip ikah. Meu'en batée ju ikah." Singoh malaikat ngon chip nyan geujok bak watée ulée keuh. Kon aneuëk muda inoe, aneuëk muda daerah gob, aneuëk muda inoe saleh-saleh, bak nyoe dakwah. Nyan masa muda. Kalau seandainya masa muda nyoe roh dalam majlis taklim, aneuk muda roh tapeugöt panggong lagèe nyoe. Nyoe, tanyoe rot keu tadong aneuk muda bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Ingat, tanyoe jroh singoh watèe geutanyong lé Allah, "Hai aneuk muda, keumanakah engkau kuberikan masa mudamu?" Ya Allah, lôn laloe lôn peugöt panggong malam dakwah. Lôn laloe lôn bagi-bagi meumulod, lôn laloe lôn peungon teungku imum geuseumeubeuet, lôn tukang tot bak jamok, teungku imum tukang seumeubeuet. Alhamdulillah. Nyang keutiga, han teugeser teulapak kaki geutanyoe óh uroe kiamat singoh, sigohlom geutanyong lé Allah, "Keumanakah engkau pergunakan ilmu?" Nyan tu Pak Geuchik, droeneuh ka na ileumèe uroe nyoe. Masalah ileumèe droeneuh, maka masalah peungatur-peungatur lam gampông, bi ileumèe keu ureueng gampông neuh, droeneuh geutanyong singoh. Geutanyong ileumèe droeneuh nyang ka lheueh nyoe, pakon droeneuh carông, ka jeuet sampoe keu geuchik droeneuh nyoe. Óh na ileumèe ka uroe nyoe Pak Geuchik, peue na ka peurunoe keu aneuk gampông keu uroe nyoe. Tanyoe teungku imum, nyoe hana taok, meunasah hana tayue jak beuet aneuk muda. Tanyoe bèk gara-gara awaknyan tatamong nuraka. Ikei han kutem teungku imum. Droeneuh tem. Ikei han kutem, kupeugah laju. Droeneuh hom neuh. Nyoe galak na éh, na éh nuraka, ikei han kutem. Maka neuok, neuok tapi hai jak keutan urusan awaknyan. Nyang tanyoe mak, nyoe aneuk titipan Allah singoh geutanyong, "Hai bunda, hai Rabiah, hai manyét, aneuk aku jok bak kah, peuet boh titipan lôn, na kapeurunoe lôn, na kapeuturi lôn." Peue tan jaweueb? Jijaweueb meunan keu lôn, ci tes kata po lé. Sigohlom tanyong malaikat, latihan lé. Meuseu nyoe, nyoe meuseu geutanyong, "Hai mi, aneuk nyang kulôn bi bak gata lhèe boh, na tapeuturi lôn?" Kiban jaweueb? Na, inoe na. Ideh hom neuh, nyang na na alhamdulillah, tapi nyang hana nyan teumike keudroe. Bèk tanyong bak geuchik. Bèk tanyong bak imum, pike keudroe. Nyang keumpat, han teugeser teulapak kaki geutanyoe óh uroe kiamat sebelum Allah menanyakan pada diri geutanyoe. Harta. Harta. Ho tapeurguna. Na neukhori mulod unoe? Beurayeuk. Alhamdulillah. Berarti, ya Allah, lôn ka lôn mè khori mulod bunoe 12 boh manok. Pak Geuchik, ka geubloe rukok ese keu teungku saboh. Ka geubloe boh apel, ka geubloe ôh muda, ka geubloe aqua, ka geupeugöt nyoe stiker nyoe, empat nyoe spanduk lôn ngon lhèe geuh. Alhamdulillah, nyan aneuk muda ka jipeugöt panggong. Deungon hasil, jak bloe taloe, ka abéh lôn boh bak buet agama, ya Allah. Alhamdulillah, seulamat geutanyoe tawoe bak Allah deungon jroh husnul khatimah. Maka seulamat geutanyoe watèe saát geutanyong lé Allah Taala watèe óh uroe kiamat. Maka nyoe apabila harta geutanyoe uroe nyoe tatumpok-tumpok harta, watèe ijak awak aneuk muda nyang lakèe péng keu tapeugöt acara dakwah, ak-ak mulod. Meuseujid baroe ka lheueh mulod, meunasah lom mulod. Na ka teupeu, ipat balè buet lom mulod. Nyan, ak mulod. Nyan, nyoe hana roh tajok. Maka singoh mak nyang meutuwah, bèk talakèe idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn meudua minèt, ya Allah, lôn lak meuseudeukah." Hana lé arti. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, jeuem ka itunyok bak poh karab trok poh. Maka inti daripada lôn peugah bak malam nyoe, inti tapeugöt mulod nyoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," maka contohlah akhlak Rasulullah. Apabila geutanyoe mak tacontoh akhlak Rasulullah, rot segi geutanyoe Pak Geuchik keu peumimpin, rot segi geutanyoe lakoe mendidik istri dan anak. Rot segi contoh geutanyoe masyarakat-masyarakat nyoe göt hana tamubrok-brok, insya Allah geutanyoe akan seulamat singoh. Watèe saát tawoe bak Allah, geutanyoe akan geupeusapat lé Allah ngon para aulia-aulia Allah, ngon para syuhada-syuhada. Baik tanyoe mak bunoe nak beulanja, baik geutanyoe aneuk muda na tapeugöt panggong nyoe, baik geutanyoe ureueng setel son, kok lagak-lagak setel son malam nyoe, luar biasa. Baik Teungku Amphon malam nyoe geulôh lôn untuk ikalon lé ureueng-ureueng laén, bila sidroe mantong beurubah, alhamdulillah. Baik keuh ureueng meukat-meukat kacang gadôh nyang meuseudeukah, hana peue geuboh dua neuk, nyan alhamdulillah. Baik geutanyoe nyoe mantong aneuk-aneuk dara na tapeugöt-peugöt nyoe bunoe, maka ureueng khauri mulod, ureueng jak beulanja, ureueng jak keumantar, ureueng leueng tika, ureueng peungon teungku jak bi bu, dan ureueng santuni anak yatim, dan ureueng atô-atô aqua. Fiyahullahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin. Meusapat ureuëng nyan singoh ngon ureuëng shadiqin dan ureuëng salihin. Pat teumpat nyan? Wa yakunu fi jannatin na'im, dalam syurganya Allah, jannatin na'im. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Lanjut. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah. Nyoe mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, apabila malam nyoe watée saáh lôn peugah haba na meurasa sakét até, tanyoe aneuk muda, tanyoe aduen-aduen, dan mak-mak, nyoe lôn lakée meuáh bak rayeuk that. Kareuna han ék tapeuturot selera, sidroe hawa kuah pliek, sidroe hawa kuah leumak, han ék tapeuturot, maka lôn lakée meuáh bak rayeuk that, bukan neupeumeuáh. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka, ék dong peutu sigoe mandum, ék dong peutu.